le tua. Praise God. Ya, fatalo fatu. Mafutanga fo neiva ngole fiafi ia ele ngata ilea sa mola tunu pele. Ele suafalo suafaman malolo tatuli fa olo kiriso Yesu. Fa penon fatalo fatuai ia tama. Abe ia we fai foi masuita moli fo yo so mato ministry of Christ Crucified Ministries. E fa penau na fa felo ia tu ia te oto mlama. So se tasi wa fa penau na mau mo tato por kalame tu sao. Lunga foi al nei ala leu. Ia le tua, ia le li. Praise the Almighty God. Ia. Wa te anele tu laiono ile afiafi le taimi nei Brisbane Australia. Ia olo fa penau na watu wa ia tato live stream o fe lava se vai pano nei la langi o e mau mo le tato live stream ia fa talo fatu ia te oto mlama. Ele sua fa man malolo tato li fa olo keriso Yesu. Ia te langona tato tele ia luloa folau tato por kalame fo u fa penau na fa ta otolia ina fo i. Mia fiafio sta taitasi. Se malo na mata ngofia le tato amata mea i lumo le tua. Le ngata i leo to tuli o tato loto mtato bala au i le li. Praise God. Why? Au normal le tua ele mawhai o na tato whai o se mea. Especially o mea tau i le tua. Se male tatau male o no mea li tangata tau la mua e whape nao na whai mea wha moe moe, whai mea wha lango, e whai mea ba ai. Ele ngā lua e mai o le tua. Praise God. Ele ngata i lea o mea uma o ngā lua ine le tangata. Mese al tangata whale nganga. Praise God. Mese al tangata o whapea mai o i o le atali ima le awhine o le tua. Se male tatau male o no mea le tangata e whapea nao na seek bear counsel o le tua. Why? Fetalinga kemiso Yesu. Without me, you are nothing. Clean kata le upoleli. Without the Lord, we are nothing. E mawhai alanga ko wakinga inga luka ko marosi mtato poto. Ia olunga labi. Ele iu i se manuia. Ele iu mo se vi inga o le tua. Ma ele whaavavau foi. Kalo whai aga ko wa. Praise the Almighty God. E tato anga ilu mo le tua. E whape nauna tato bala awa ilo tato atua. A maili wha unga mamana ia te tato. Ta tala le tato wha longo ele ngata i ngā. E whape nauna mawhai e tato na su e fa malama o tato loto. Ina yo tato mala awa tua ile tu e sulu ia mai elo na malama e lavea ina i tato. Le ngata i lea a ina yo whape nao na whaatanga o ia tono o tato ulanga. Ina ia ta ina i e le tua o tato ulanga. Inga i mawhai e ngisho i tato na tu umo me ta o le whafolinga i lumo le tua. Le ngata i lea tu e nisho i tato mo me o le fia i le lasi ma le fianga o neila ulangi. A inga yo whape nao na tato mala au i le tua e mailanga upu e whasusu ina i tato. Mailanga upu e fulu ina i tato. Mailanga upu e ta mautono papa ano tato loto. Ina i mawhai o na whaamama ina o tato loto mana mawhawhau ele ngata i lea. A ina yo whape nao na ati leo na whaalelei o alo tangata. Ni alo tato wali. Praise the Almighty God. Ia la tato anga i lumo le tua se talo. Si tia tato whatua tua o le whape nao na whale o ina tato talo i lumo leli. Tato wifo matalo. Tamale li e whaftai tene la wafia mo never no mata mo fia o whape nao na toe au lia mai e mato. Praise the Lord. E fo i mawhatu mawina li vi inga ia te oi. Thank you Father. Thank you O Lord. Tamale li yes. Sa lilo ni o mato mnatu mato te au lia. Ai mato te whaftai ale la wafia o lo tu mau pel whapatpali. Tu mau pele anga malu tu mau pele li e le lofa mutu vale o la wafia o nunga ia te mato. Ina yanga mai matou le lia ina ye sa o I matou I lumo la wafio for us to get right with you. Not only that, Father, but yo mai o matou ina ye salamo moni o luma. Filfili fatasi mala wafio. Ngata ilea ina ye whapena ona filfile matou ina ya Lord tu I matou e whafifia ya toi. Ale amana ia le ia le maliu o lo pele totasi ina ye whapena ona. Whenua ina o le mato wola, le ngata I lea, I rona toi tū manu malo, walai o na mau al wha moe moe ono al tangata. Mi ia oe, whaftai tele lo mato wali. Ta male li ua amata lia ina fon mato por kalame, tu ina atu le ia te oe tau tai, oe wha mole mole. Wha manatu ia te mato, tau longo longo me ia te mato. Lord a apa ane, a apa ifo, a apa mai oe lo mato watua. Wha pupula yo mato mata, le ngata I leo le mato wha longo. Tala yo mato loto ina ia whape nao na mawhai e mato o na mai moa lo le meo lo tatia I lo finangalo. E ala I lo upu lo mato wali.
Le ngata ilea o le ngalua mai fo yo lo ngang pa ia. Ina ia fa pena na fa masani ai mato. Le ngata ilea o le fa masani le amio tua. Le ngata ilea o le fa masani le ola fa pa iaina. Le ngata ilea o le fa masani lo siu fonga lo mato li. Ni ia oe lo mato tua. Ila mata li aina tautai oe fa mole ngalue oe le li se yo o laba ilo na fa iwina. Le ngata nei Paul Kalame nisho Paul Kalame tama fa mole o lo o mawalunga ilo uvi inga Lord awa ete tu la fo ina i mato. Le ngata i fo ilea a o aso tutor mato ola fa o ngata tawina lea mo oe tama mo lo lava vi inga lo mato watua. Ni ia oe fa babau. Lord, ia ilfa unga mamana ilunga ya i mato uma wa maua le nei Paul Kalame. So soani mai oe ina i mawhaya o na susu e mato o mato loto le fa malama o mato loto tama. Ina ia au lea i la upu fola Lord fili wa ino le mato ola. Nga wa i la upu moni. Le ngata i lea o ia fala talata i ati oe. Awal fala talata i mato yo mato la ngutu. A ia fala talata i le loto a toa le malosi le ola a toa lo mato li. Praise the Almighty God. Lord o aninga luenga to ilalo fwe ina leli o lolangi le mana lo suafa kia riso Yesu ta lepe mafale au ngaina. Angia perta nga vai o le manu malo o lau o fio yo mato loto. Fa ea ia te mato leli e ina ia au le mato ba ai ia te oe. Te patau la ia te oe le matau tia o au leli e. Ele ngata o au mafanfana o au lofa. O au e fai babenga lo mato li e te leli liu. Aisha bayanga ngafi. Le so se yo o le favavau. Ei foto e lo mato loto ia te oe tama. E ole ia te oe. Bala awatu ia te oe. Au ngani ia te oe. Le ngata i lea lo mato watua. E va pena no fa maulalo mato loto ila ufio. Fa mangalo so mato se. Pa mangalo le li e to tulo mato loto ia te oe. E bala au ia te oe. Lord e pa ia oe. E mamalu oe. E le masao ia te oe se mea fa le matau. E le mafai e mato ngati o mato loto e ati ia ila usilfang. Praise the Lord. Tunatu i mato uma ia te oe tama. Lord e vi ia oe whamavau. Ta maare mato talo lea. Tunatu le ia te oe. Ala atu ilo suafa manu malo ke riso Yesu. Mato te ole mapala awa tuai. Amene. Amene. Amene ma amene. Praise the Almighty God. Praise the Lord. Vi ia le tua. Ia sa moa le atu nupele. Pata alo fatu ia te otou malava. Ili suafa manu malo lo tato watua. Polo tato oli faolo ke riso Yesu. Nei vai ngole fiafi. Ia polo nei fo iai tu la. Ia ole a fiafi le a mato. Nei te ua ufa pe atu le a fiafi nga fa pe la. Ia le ole a fiafi umale la lolangi atoa. Le ai. E a fiafi a Brisbane ia. Ia o tele nisho atunu ole lato vave aole nei. Ia o nisho atunu ole tu leva ole po. Nisho atunu ole lato taiau. Praise God. Ale alaba taimi o e mau o mene fasalonga vi ia le tua. O le tua e le liu na nafi. Le liu le so e le liu a oia. Se yo o ele favavau. He will always remain the same. Who is he? Oi oia. Oi o le tua malosi. Oi o sisiriese. Oi o le tua le na faia le langi malalangi ma mea umolo oiai. Oia o le tua moni e totasi e le aise nga mua le aise nga mulmuli ya teia. Ni ia le tua. Ia le whaftaina le tatu watua. Ele ngata i vola i lea o ia na wina mailo na alpele totasi. Ele whapela nga winga mailo nga alpele kwa kasi nga whapela i ele ungisho kako. O le tua i whailong kōlua ka rofa ia kako. Praise the Almighty God. Ia le whaftaile lo tatu wali. Whanene ina lona suafa pa ia. Lona suafa mabalu e whatalofa tua ia te o tō malama. Whatalofa tua i o tatu tua amatua. Taba matua mana itina matua. Praise God. Fe lava sembe e mau. Mene fasa launga e whawheloa ia tu ia te o tō malama. Ni ia le tua ni suafa man malo lo tatu wali whaolo ke riso Yesu. Le ngata i lea i o matua fo i ta mama tina. Uso tua whawhine ia ta ina nevo ina ia lo mwhanau. Whamanuia le tua ia te o tō malama. Ni ia le li. Le whangaloina sunga i whawhengainga o la tō whatua no whaalo. Praise God. Olo whapenao na ola ana i le tua. Ola whapa iaina i lumo le tua. Ola fina finau i le tua. E ola i le ame o tonu o le tua. Praise God. Olo ngafa fwe mali whangaina o le lafu maa moia le li. Fata alofa mwhawheloa i atu i ate o tō. E le suafa man malo lo tātou wali whaolo ke riso Yesu. Praise God. Ia le ngata i fo i lea ia. Tai nana i fo i e pa anga masani i fo i tātou Paul Kalame.
ia maso se au na o fa pena no ofo fa taulanga ina lo na ola ngalue ina lo ngalue ngale tua tu tonu le fale o le tua po tonu le ekalesia leli. Praise God lo avei oil fam yang ai tonu le fale leli. Fata lo fam fa felua ia tu ia te o to malava so fa man malolo tato ni fa o Keriso Yesu. Le ngata ifo lea ia ole auso. Praise God. So bato ministry fo ia fata lo fa tu ia te o to. Le sunga ile awa o lo fa penao na o lo tau mai o i New Zealand mo se fatua fo ia ile ngata ile man maftanga. Fa felua ile tu ia te o fa felua ia tu ia te o to so fa man malolo tato li. Praise God. Malolo fina finau malolo alofa ile tua le ngata ifo ilea ia. Ole auso fo i Samoa. Praise God. Melo ia ifo sunga te akono man fatua. Ia man maftanga fo ia vi ia le tua. Fa felua ia tu ia te o to malama. Praise the Almighty God. Ia le ngata ifo ilea ia masio mato fo i baenga i nei Australia. Ileo se vi ingo se tasi. Ai se mal matanga o fie mar tau male o no mea o le vi inga i fa pena na ia te tatonto fa fo i lo tato tua. Ola fo se me o fa pena na vala o ile tua ia te oe, au te fai o se mitamtanga o lo tangata. Au te fai o se fa mawalunga o lo tangata. Au te tau mfai ave le malu li o leli. Ata au te le ia te tato le hambo lo tato loto i lumo le tua. Ma fa ftai le tua, o ma fai o na fa o nga ino lo tato wola. O alangi aso toyo tato e fa pena na tato tu e fa fifia i le tua. Ngalue ina i ngalue o le nganga pa i o le tua. E tau tala e tusa mafionga pa i aleli. Le ngata foila i le a o le ale malosi o fua inga i le tua. Ina i fa pena na ngalue ina mo le fata tau le moa i mo le vi inga o lo tato o tua. Praise the Almighty God. Alfa ftai le leli. Ya avea i tatou o se whamianga mo le next generation ina ia whapenau na sauli se aunga kupulanga o lo whaawaunga whakafe i elma nguia o leo le tua. Ni ia ta maa. Ya praise God ia le ngata ilea ia alfa talo whatu so se tasi o maua tatou por kalame ni vanga le fiafi. Nisi fo i latou whapenau na fau le latou mai mua mai e whawheloa ia tu ia te o tou. Ile sua whaman malolo tatou li whaala. O Yesu Keriso. Praise God. Ia le ngata i fo i lea ia o nisi fo i o maua maritato whaasala launga ia se tulo waa ia i fo i se tasi fo i o uso fo i ia po ta maa fo i o lo whapenao na tele fo i ana whatalofa mai o i Spain. Praise God. E whatalofa te ate o erta maa ia po le uso fo i le suafa man malo o lo tatou li whaolo Yesu Keriso. Ia le ngata i fo i lea ia o nisi fo i o nai tua a fo i ia nai tamama nai tina a ia nai uso fo manai tua whawhine tele fo i ana moli mai o lato alo whaanga mai Amerika ia whatalo fatu i ate o tau. Le ngata i fo i lea ia o nisi fo i o i lato alo whatalo fa mai Alaska whawheloa i atu i ate o tau malawa le suafa man malo lo tato li whaolo Keriso Yesu. Le ngata i fo i lea ia i fo i nisi o nai tina o lo masani fo i o na whatalo fa mai fo i. Mai siamani e whawheloa i atu i ate o tau. Ele suafa man malolo tātou li whaola, Keriso Yesu, ia le ngata i lea. Ia i foi se tasi foi au auna, i le ngata i lea, ia se tasi o uso foi po tama. E telefona maua i al Paul Kalame mai o Itaiti. Ia, whatalo whatu i ate o ele suafa man malolo tātou li whaola, Keriso Yesu. Ia le ngata i foi lea, ia o nisi foi. O i Hawaii. Whatalo whatu ia te o tau nisi o tamama nei tina fo e telefo i ona whamalo mai. Telefo i ana lato whatalo wha mai fo i ma whawheloa i mai fo i. Ie whatalo whatu ia te o tau malama. Praise the Almighty God. Ie le ngatai fo i lea, ia o nisi fo i tutonu o Australia nei. Melo i fo i nei nisi o tamama nei tina i ona uso fo ma nei tua whawhine. O lo whapenao na maure i ar tato Port Kalame, o lo whapenao na whatalo wha mai fo i tele o taimi. Whatalo whatua i ate o tau malawa. Ele sofa man malolo tātou li whaola. Keriso Yesu ele ngata i lea ia o nisi fo i tutono o New Zealand. O lo whapenau na lato whawheloa i mai fo i Port Kalame, whatalo wha mai fo i. Ni ia le tua. Whatalo wha whawheloa i atu i ate o tau malawa. Ele sofa man malolo tātou li whaola o Keriso Yesu. Le ngata fo i lea ia o seo tātou tunu pele o Samoa. Ia o lo whapenau na tele na whamalo mai nisi o nai tamama nai tina. Ele ngata i fo i lea i o nisi fo i o nai uso mtua whawhine. Praise God. Whamanuia tele le tua i ate o tau. Ele ngata i lea i o te whawheloa i atu i ate o tau. Ele suafa man malolo tātou wali whaolo Keriso Yesu. Ia a whai wapa ua tu i ate au sisi o atu nu o nei lalulang. Ia e whawheloa i atu i ate oe.
ma whaatalo whatu ia te oi, e le suafa man malo lo tātou li whaola, ke riso Yesu nei vaenga ia, nei vaenga le aso, ia po nei tula, praise God, ia ta ma, ia wa mata ngofia ni na, whaia mea uma mo le vi inga o lo tātou watua, praise the Almighty God, ia, vi ia le li, ia talangona, sa mo le tunu pele, o lo whapena o na, whawawina pea ia le tātou, Paul Kame o lo whapena, ona whanga solo ia fiafi o sa taitasi. Ia tama, ia o le Paul Kame o whapena, ona whaingo ina o le get right with God. Get right with God. Praise the Lord. Get right with God. O lo whapena o ngā tātou whulau mai ia fiafi o sa taitasi. Tele lau nisi o mea o lo whapena o na angina fo ai lungo le nei Paul Kame le nei tula. Ia, e se fo ia malonga makaukia, le ngata fo i o mea o lo whapena o na whatia i to tono o tātou ainga. Le ngata i fo i lea o nisi o mea o lo whapena o ngā whakia i ko kongo le ekalesia, po kongo lotu, tono mawhitanga. Praise God. Nisi o mea, e salu i lalo le kāpeka. Ia ai folasia umai le tua i lumo le man mlama. Nisi o mea e whapena o ngā i iwi ele whalongo o kokele. Ia e whapena o ngā au mai ele tua ma wha i loa mai ele li, ma kau wala au, i lumo lea, le meo lo, iai le loa loa, praise God. Nisi o mea o whapenga o ngā whakawaso, iai maka o ngisi, ia e whapulainga ele tua mea uma, aisia, la ngai fola sia mea uma i lumo le maan malama. Praise the Almighty God. Ia ngisi o kako wale fia whalongo iai, nisi o kako le mangu ia o tātou loto, nisi o tātou o makua le fia ai, nisi o kako matua oli ai, wai, la ngai whasa o lotoina i tātou ele upo le tua. E whasa sao lotoina, a o lar kemia whasa o loko i kako ele li, e o kaku sao loko man whamaoni. Praise God. Ia ar whaftaile ro tātou atua, ni ia o ia e whamamau. Praise the Almighty God. Whaftai, ia o lisi whaftai e aon, tātou whaftai e le tua, whaftai le tua tātou au nia mai nei tūla, Whaftai ata māua o whapenga o ngā toi taitai ina mai ilo o tō soifua, ia o se ola fo i tangata e whatawa. Praise the Lord. Whaftai le tua o whapena o na toi mo e tātou le manoa e mawai le mana wai te tonu mani mana wai whafo. Le ai te tano atua ilo whatu e ke whaalongo kua le kākā le ia, Le ngaka ngawa e lako fualo koko mawaluma ke vai aku ala ma kwa palengi me uma. Fualo suka ke vai aku la ma kwa palengi me uma. Le yo se me o alwa ilunga le se me o alwa ngai lalo ya ke va ku pe o la ki e lungo le masalafa. Ngai fa pe ai la ia le. O ngai o ke yo. Ya ngalo ya kako. Ke ia le vai ku ngai e se me lo wo fa fsanga. Ka lo fa ia kako wa. Praise God. Ya whaftai le tua, lo mau e tātou le wanoa e whapenao na get right e male tua. Wai, langa e leo ko ia isi si ama ngoi kuar kunga mausa a boa le tunu pele. E leo ko ia isi sala mo i tua ina. Ya whaftai le tua, lo mau e tātou le wanoa e whapenao na whamauralo e o tātou loto i lumo le li. Ma tātou anga e whapenao na tātou whirwhini whatasi male tua. Le ngata i lea hai whamasani lona si ufonga, whamasani i le tua. E le ngata i lea orta awa ia te tātou, or tātou whalatalata ia te ia, ona ia whalatalata mai ai le ia te tātou. Praise God. Ia ar whaftai le lo tātou atua, vi ia le li. So e la le taimi fo i lele ke i ange i lunga o umalau ko nga i ringe aso. Wai ke i fo i lola ia le i lunga, wai ngofo i fo i lunga. Wa koe umar malosi or ko nga i leanga leanga makwa e vesi e yanga lela. Ia le fu wa maka wa mo nga pa wale me nga ilo ma fu fa nga lo ke ia nge lo fa vevela ka ko me ai. Ia fa fanga e nga i me nga ko me nga leila si o ka ko ia ma ko si mai se po fa leia. Ka lo fa ia ka ko wa. Ia ka fa pe ale o ka ko yo le petenanga yo le alungo le soifu nga o tino le ia. Ya alfa aftaila le ile tua lo fangu pele tua ya te tātou. Praise God. Whamanatu mai pēr matau longo mai pele tua ya te tātou. Ina ia whapena ona. Tō manatu i tātou i mea whapena ona vi ia ilo tātou tua. Praise God. Ia le ngata fo i lea, ia te langona, ia sa whea ngai fo, e marwhai ngā sauninga fo i o nei aso. Sa e anga fo ia
o kama fo ile le o lua loku ile sa le ngaka fo ile ia a fo nga usu le lotu nga le la misi a nga le la ia le wa lua ko ngile fiafi ia vi ia tama ia la ko e fa longo ia leli matango fia la tangata o le sa ili manuia ile tua amu ia la tangata o le fa longo ma to manuia le loto ma fa penga fa ftai tama mo la upu le ngata ile fa ftai nga pa ia mo le ngalue mai o la o fio le fa natu me ya te mato le ngata ile ia au le tau bala au fo tangata fa ftai Yesu Keriso mo la fa tanga fa ftai le mano lo toto wa fa penao na fa mai na io mato sala le ngata fo ile fa ftai le ni mo la upu fa penao na mai lu tawina i mato ia o lo fa penao na i bala au atu ile tua lor fa mole so soani mai oi na ia fa penao na mafai na ngalue ina la upu tonu o wolanga ina ia atili suia ilo wolanga ina ia fa mamaina ilumo la ofio ese mal maka mofie ngai lo kama lo fa alele wala tu le lotu no ta yo lo loto wa fie fa longo le upo le tua o marvi inga oka a oso mai le upo le lia o ke ngia o fa fie au ngia so wale fie pasta ya o ewa wale lava lang sfurwa wale fie pasta ya o la fo sa kala wa fa fie au wale liu mai fie au o ke ngia mai o irungol pule la Kalo fa ya ka ko yele nga kai nga ya wa ku mai foi reverence longa mai ma songa makwa sa saule a reverence foi le longa o kengi yang o le la fuma moi o nga wole wa ku le la fuma moi nga fi fa nga luenga o le falo o reverence yele nga kai le ya le a foi se me nga fa pe nga foi o nga abe foi se fa mu balo si reverence sa fa pe nga fa polo wa kirisimas ya wa sau foi disi ma ape ika foi reverence pa penga awa ko ke fao me ale tua ile nga ka ile awa kama foi ile lo foi aku sole awa ko ke ngoi ame o e to te tua oi nga ke yala iro apala jere u pole tua praise God ola fia fingai sa bola tu no pele ola fa penga nga fa fola mai pele isa ile mta u pele malo foi u pele sfulu nisi o me ola fa penga nga fa yer tangata olo aver tangata o mea sua malia olo onga ilumo le tua. Praise God. Al matau tia foi la ole matau upu ole afa pena ona lotea ile afiafi le nei. Nisho tato ole afa ali le fiafia. Nisho ka ko ole makwa e pakpaki lo fiafia. Praise God. E ko shawar kaula ingo me uma. Ia o tato e tu e fa fia le tua paure me ia makwa malia mali fina ngalo le tua ma fa penao na mai mo mai le tua o lo fa penao na tu tanga te fa fia ia teia o lo ma walunga ile vi ingo le li so ko sa wala ila lo kaula ingo me uma o ke le o sa e fa fia ia te oi praise God o te le o sa e fa penao fa aka ia ke oi mo mili ia te oi praise the almighty God o ke le mili ala oi ia upu pe fa penga o mil oi kalo fa ya ka ko wa e o mai le upo le tua e fa penga o mkwa su e lungo o tato loto fa ngaepu o tato loto inga makwa lulu inga se mafua e kongo o tato loto praise God le ngata ile ya mai fangu tato mafo ko ile upo le li le ma o tato loto inisho tato le ngata ile ai fa penga nga akili nga fufui le upo le tua ingisi o fakura awa ko inga ko kongo loto nisi le ngata ile a se fa tupuina ile tua mafa ola ina ile tua balave ina ile tua lea se loto se tasi se nganga o se tasi moi molvi inga le tua ka lo fa ya ka ko praise God ya al fa ta ile lo ta to tua o le upo fo ya le lisa mo le tunu pele ele a fe ya le upo le tua ele fa kurau fo le upo le tua ya te tato wai la le upo le tua wa mai au nga kusia le upo le li olo malele mali fonga o le tua olo mai moa mai ai le tua and not only that olo fa pengonga lua mai ai male mana male malosi u malava male fa unga mai le ngang paia e fa pengonga kai nga le fo launga o tato po le kalesia le li ai se a sa mo le tunu pele unga nga lo ya te tato le kalesia ke biso Yesu le tapena ina me ka penga inga ia le aiso nga ponga le seila le so nga ngumi
kaula e ngal mafufau tato. Praise God. Ngisi o mea lo whapenga o ngā lungala lo, ngisi o mea lo whapenga o kafi la lo kāpeka, ngisi o mea lo whapenga o ngā whaleilonga, sa bola tunu pele, alangi ngefu ole mafufau o kokele, o lai whakau soinga ai kokele, ngisi e whapenga o ngai loa, au ole mawhai o ngā whai ako skala ilunga. Ngisi o ka kolo sa ili, ma whapenga o kau wawala au ile tua lono se mea e te tau mau no mea la o mea ole a whai. Tā lofa ia te tātou, praise the Almighty God. Ia le makau kianga o le tua o lo whapenga o ngā kako au ngai ai. Oi o le tua soifua. Praise God. Ia o te whamanatu atu sa mola tunu pele. Ia le ngata i fo i lea. Ia muan marama oi ia le auso fo. Ia. Di ia tama. Ia le whainga o se vi ingo se tasi. Au le tele o nisi o mea o lo whapenga o na. Mafuanga la le leona tala i le tua nei whai toa. Mafuanga la lea lena bala au ile tua ile soifua ia le ola mar soifua tangata. Praise God. Le ngata i fo ilea le mafuanga tonu lea le ona fatula ia le tua fo ia sinei fo ministry e fatauva. Ele ngata la nge ministry ya ko kele fo inisho ila to la ngai le paula lea. E fo inisho au ngolo fa penga un ka wala ngai ngale upo le tua. Ko kele fo inisho ministry o lo fa penga nga. Ka wala ngai ngale upo le li. Nisi foi o le fai me fa longo nga lua o le nganga o le tua. Ya wale koe ko kele. Ka lo fa ya ka ko ua. Praise God. Ya luinga le fam talanga ele fa pera la fo lunga le fa bo lunga la fo lunga lo ka ngoa ban mautino. Praise the Almighty God. Ele se fa vi ya ai mai. Ele se ka mo fa ya mai fa pele ai mai. No. Praise God. Ya fa ftaile lo tato tua sa bola tu no pele. Dia chama. So ele foi ele fa fonga ele foi ele fa lomo. Ale afia fil ngai ole afa penga nga ka ko lo ke ai se maka au po fa pengai. O se mea te tau ea, se mea e tala feunga, o se mea e fa penga nga au, o nga fai e se fai fe au kongo nga ruenga letu. Maka u kia ke lea. O se mea te tau ea ele fai fe au ona o te ngia le au notu. O se mea ea tala feunga i se fai feau, po se kai, po se alama. O le arka uinga ka wai se ka bafa le anganga, po ngi makua fa le anganga. Ka lo fai a ka kou, po fai feau, po le arka uinga lira, o le founder, pe ka o papa, i o po nena. O le arka uinga ngake ka uinga ai. I ar kou kai, le kou fai feau, le kou ka ba fa le nganga porque nga fa le nganga. O se mea e tala feunga i le whaataua na wina e i la tau o mea i totono le ekalesia. O se mea kala feunga. Le whaataua na wina e i la tau o mea i totono le ekalesia. Praise God. Ia langa whelangulang wai, maka upu, whelangulang wai, nisi o mea o lo whapengaunga. Whakauanga winga. Whaatawana winga. Demand. Ualu o se demand. Ualu ilunga o le authority. O le abuse. O le authority. O lo iai isi whaife au. Se kai. Po se founder. Po se leader. Po le alamal ka winga. O tangata o lo whapengau. Nga eifo iai. Ka lo whai ka koua. Praise the Almighty God. O se mea tala feunga. Le abuse e lato le lato authority. Le suafa o whapena ia po le title o whapena o na ti e lunga ia te i lato. O se mea tala feunga ia te i lato le abuse o le authority lea. Praise the Almighty God. Ia le whaftaina i le tua ia le li. O ngisho kako. O le a kako le fia ai. Al mea mtautia la lea. Ele ungi upo kel meke, au le fiong pa ia le tua. Nisho kako, se tuloua. Kako ke olo i le upo le tua. Ko kele i ole au fai mangaku le upo le li. Ko kele i ole au fa filongia le upo le tua. Ko kele i ole la kowe o mailo i le kufo i le lo e la vea i le upo le tua. Fa misi lo skipil va nga e punga i lisi ku. Alors ngape alu sau i le kule fa ba ia langa o kamale specifica nga yo. Au fai ba alfanga alo mai nga. Ngisi wale o iai aisha. Langa ba wai.
Ya le whawhika ia le upo le tua langa le upo le tua. E whapenga onga. Siaki umai kako. Praise the Almighty God. Ia le ngata foila i le tono le kalesia. E whapea i whakongo kako ainga. Ia tamba. E ki ngai lo loto. Ai o la whapenga foionga mai e foi fōringa ita, fōringa mu foi e a. E lo le whatu mu o fōringa mu po fōringa langu bodi. Kama maka emoji maka hika fo ilele a. Ia. Ile ngaka nga yo lisu ko ya ala ulo vale mai ya wala ulo vale mai fo ilisi. Ya le fainga. E kalia so se comengi so se afu. So se commenti ya po so se emoji fo ya a. Ya le winga rom talanga yengi so ka ko le ale fi ai. Yengi so ka ko le makwa. Scroll ai runga a ya. A fai ele mo esco noi a via le tua e ai so kako o le amfa penga un kako fafka ye le tua. Praise God, wai langa le upo le tua. Ya sa un me ka upo nge fiafi. Ya e se foi longa me kaukia. Po se mea tala feunga ea. E se foi feau, se leader, se founder, o se alama reverend patre. E abuse le authority o lo ilunga ya teia. Praise God. Wa fa nga se inga le title o te ti e lunga ya teia. Praise God. Meta wala fa ta wana wino me tono le kalesia. Praise the Almighty God. Ya ka ko kele yo ko vanga la ka ko mo tu sine Isaiah. E fa penato e fa ta wina. Au mai ngisi o me lo fa penga nga. A ve ma me so malie ya ki ka ko wa o me o nga ilu mo le tua. Na ko fsini la ia la e so malie pe ona ilu mo le. Au i o le afa penga o le pukusa o le upu nei. Afa ia o nga ilu mo le tua. Sola ese mai ai. Kula ilunga si le ma la foa i me o lo fa penga nga o nga ilu mo le li. Afa ia o nga luenga al pauliuni. La foa i ese. Kakalo i le li fa pulo tato mata al me o nga luenga o le li o lalangi. Au i tonu ala le au i le upu le li fa mai. Oi se kalofa. Oi se kalofa. Praise the Almighty God. Hallelujah. Isaiah long tau po lima foi po lo sfulu. Pa mai oi ta lofa. Ya te la to o e fai mai. Ua le le me leanga. Ai leanga le me le. O e fai ma mal malama le po liuni. Ai fai foi ma po liuni mal malama. O e fai ma me sua malia le me ona. Ai fai ma me ona le me sua malia. Praise the Almighty God. Ni ia le tua. Ia tama. Ya alfa taina ilo tato tua. Ia leli. Yo ila le fa penga ngo ko au bai lo la ia le lunga. Ya ka ko mai nge ko kilo ya. Le la ir ko ngala ngo fa ale ya te tato. E che tu lo wa. Ngo fo ya ma sa ngi fa al pokalame. Ngo fo mo ko aka ya. O le mela le ngo ata fa piso. La bebe fo ngai fa au. La bebe fo ngai fa au nge ya fia. Ai le fa inga. Aisha, lango lo so fu leo ma mo siri. Praise God. E ila le taimi fo le pese ika ke manga ko lofa fo ile fa peso le aki nga fo ngai fo fia. Le tu ortino male fanga le langona fo ile a fa tangata fo ile le mana tu lofa fa peso si ka lofa ka lofai. Ya ka ko mai mo ma le point of view le tua. Praise God. Fia lolo ngai mea o nga lo fa penga o nga fai ala o nga ilu mo le tua. O mea lai fa penga o so malia ilu mo le li. O fele wa inga ila kou rangi. Ma fa penga o nga avea ma mea o nga o mea so malia o lai kafe ma ile tua. Langa kele lo nga fai ke kenga. Ta kou sa mo se tu lo wa. Ta tou sa mo e ele ko inga malmala ma anga fa sa mo fo ile ele o se malmala ma anga fa le anga. Malmala ma anga fa sa mo. Ko nga me foi le abelo fa lo il foi fiau. O angi mele le lo ainga e ke abakua o il foi fiau e ka ko nga tato fa sabo. Ai foi mele le il foi fiau o la wa foi ile tua. Ka lo foi ka ko ka fio. Ke pa ka ula ile le ka waso la le ka waso e ka ko. O le upo le tua. Pe a fona le upo le tua. A ka uma martangata na awina mai le tua martangata na fa wina le tua. O ia le nao lea o le fofonga o le tua i le loa tangata. E ka ua fo i la ko la nge mo mea ka ua leo ma moe. La ko ke leo inga le lafu ma moe le tua. Praise God.
Oa uma fo ila me fa penga nga kaukala ile leo mamoi. O lai fa tontonu uma mai ya he le tua. Oa uma fo yala me o lai fa penga o nga au mai e aki ya ele la fu mamoi ma fanga ile la fu mamoi ma ka yala ile la fu mamoi le nga ka nga alfa folawa yo nga luenga le tua. E fa kongkong uma mai ya ele e ou le nga luenga. Praise God. La nga luenga ele pakingo iso vai fiau. Ele o foi fe au e o ngase loku. Ele o ele foi fe au se e kalesia o mele ka ngofo mo tonu yo tatou loto. A o keriso Yesu po le tua e o le e kalesia. O ia e o le ngaruenga. Ole o pula lea. Toina mai ele tua. Au mai ele li. Inga ia fa penga o nga ka ingai. Le lafu mamoi. E yei ma oe le leo mamoi. E le fa pe sau oe. Kai le lafu mamoi. Nga fa pe ai la ia le ele o ka uai oe o le mamoi le. O oe fo o le mamoi ale leo mamoi sirisili. Praise God. Ai paule me ua ese ai. O le vala aua le tua ilunga ya te oe. Mafa ea ya te oe. Makuinga kwa ya ke oe. E ke leo inga. Melanga lenga ka uengiso ka komo meo pastors. O le pastor, the flock. Le leo mamoi, e kai le lafu mamoi. O a umala me fa penga o nga, a ka winga le leo mamoi. O mea nga fa penga o nga, a ka winga I o ia, e o le ngaluenga. Ni ia le tua, o longa maka ngofia nga, O ia ilangisi, wa fa penga o nga la ko fa ia, o le authority le wa fa winga ya te lato wa apiusa ye lato le authority le ka koe o maila ia le me o le kupu le mafaufa wa le saboa ka ko saboa langa ye le o se mafaufa fa le anga o le mafaufa fa saboa le ka waso ila ka ko saboa o al ko inga wo sa wa le foi au yo foi au I foi au I o foi au le va ia ka ko ke fai mele foi au le fai mele foi au le o ingi shokako e fai mele ngale la ko wa foi au aba ia ngeli si foi au si ala ngeli uska ko foi au ka lo foi ka ko e fa au ka la ele ka waso fa le longa bo ka waso fa le anga ngola ia ai a o nga ko ka la ele tuo ka ko maka fa le anga ba fa pulo yo tato mata fa le anga ele o mi fai au uma foi au nga au nga mai ele tua Ele ungi e kalesia, o mangi e kalesia le tua. O longa I se senga la nga. Au ka koula. Ave mele leiri foi au, fo ai mele leiri foi au. Wa esilia o ele, ave esilia o ele fanga o le foi au. Ngai lo le fanga inga o lau fanga. Le mafo ngau ngisho kako. Asi alanga le mafo kako. O suliva ai o le tua ya te tato. Kangakange yo kangaka o le tua. Kangaka o kuspaia, kangaka fa le nganga, kangaka nge yo le, fanga yo kako ola fa le nganga. O ngisi o lako, e makwale ola fa le nganga, al makaukia la leo le upo le li, fa male upo le li. Ave a oto mele le uma, mo ila tau olo fa pena o na o tawina oe, ile afionga pa ia le tua. Ha o tawina oe, ile ola matau ile tua. O tawina o I le ola fa pa ia ina inu mo le tua. Nga vela ia le eio a ko melelei mo ila tona. O ala melelei a kako. O mela ia kako ke shea fa kasi ai. Martangata la le olea o ka winga kako le ola fa le nganga ia ki le kako la kalaka I le tua. Ia tama. Fa ia la e le o ka winga lo ola fa le nganga. E ke le ola kalaka I le tua. E le o pupula ai e se kulo wa E ke le mal, yor ko nga mela le. E le o ka ua ko ia ke o ngiso foi fea, le o ka ua ko ia ke o le ka ua ke lo fa nga fo winga. Ya ke riso Yesu. Ngiso foi fea au ele o ka ua ko ia ke o le me ole ala ile malo le tua, wanga o ke riso Yesu. Ai ko ngo fo le ale mai ko ki kilo me va pe, ai ko fisini la ia le ai. Basta. La usunga le fa fea nga. La o fionga tatai. Se fa mole.
La le mea le o ngale o tawina e tatou tulanga le o ke fa longo aku le fa mai nga o Yesu ale awala ile taba nga o Yesu ale awala ile malo ale tua fa bolbol la me wale o ka winga I kako ia ka ko fa longo la ia le e pole asa nga sangoma nanga ka ki ale o pole li fa mo o pole li ele ai nga kasi ya mambai to tele sa watu le tamape ale o mai a cha o le punga ke viso Yesu po mai ai se anga wa nge o le ala o le upumongi male ola explain mai fa mole ya o ngisi ala walu ko nga me foile lo aka ko mele le fai o mele ke fai al mele ke fai a se ai fa nga o me ke le ula ke le ngupia se o wor ka ka mi o le se fa u kala ya ka lo fai ka ko but o me ala iti me na o mea e onga e ko whakumboanga I ngai tātou e lost ai tātou. Praise the Almighty God. E makau kia I o le upule ka kia le afo. Le upule le tati a ke riso Yesu ngai a la foina. I le mata upula le a mataio. Mataio lo na mata upu e luos fun marikomi. Praise God. Le lua suma tolu. Le alanga ke le lawa Yesu ke riso ia me ka ole. O se ka lofa le au kusi upu ma le au farsaio. O le whekalenga ngā le li ngā ave ia ke la kou ngā whape ngā o ngā ngafa ma le au ka winga o ola o ka ngaka ngi ola whale nganga o ka ngaka ngi rumo le tua. Po le whanau mo Israel. E te rola utala ia te oi. E au mai I le soi ko kongo I la tō lo whape ngaonga o ka winga le ola whale nganga o le kalesia. O se ka lofa. I le au kusi upu ma le au farsaio. Aisia, la ngai whale longa le spili ngā le wa a fier ke lo whai whiau. Praise the Almighty God. Nisi lau whai whiau. Se tu lo wa o I la le ke le lo whai ala ngā uanga I aila wha malosi whai o le whiawhingi. I le whekangofi o kengia le au loku. O kengia le au loku o ngā ngisi o vaenga bomua. O le lava o langa peleki. O le lava o langa alofa. O le lava o langa sfuruai. O kengia la ia le o le au loku. Au o whaonga le pule laa. Ma le upo le tua. E whapenga o ngā whaali e longa le fia mai longa loto. Inga o whapenga o ngā. Le au mai ele e kale sia ma whapenga o ngā au mai. Langa isia, langa le ke pakaula I lea. Me ka ole au lang kokongi. O le kaui le o langa luenga o lo fai. Langa ele o fai nga luenga. Ngisi o fai whiau, e fai nga luenga ngisi o fai whiau. O ngisi o fai whiau. Ele fai nga luenga. O full time I nga luenga le tua. Nga yeila ia le expectation I lato. Le manatu o I lato. O le makawhai o I le ale e kale sia e fai. E whawhanga ia te I lato. Makausi I lako. A le me piko sini la leanga whaawan valea I lalo langei. Te tulo ua Wengi so vai whiau. Le whainga ruenga ngaia. Le whainga ruenga lon tōru o le wharitua. Le whainga ruenga le akali. Mare ko luo le akali. Le whainga ruenga ma le awhinge. Ma le tō luo le awhinge. Awa iei le expectation. E kausi ele e kalesia. Ia malonga ainga. Te whauka ia. Le ngakala ia le ngā. Awa maua le langonga voi le au mai la ia le alofa po le amai le peleki a mari spurua. Fai kaua kunga, e le fe kaui aise a kirukilo le kongia le pao le moli, le kongia le pao le vai, le fa o ngare kwen chure pe, ile o yese mea ayu, le se kupe u kore pensingi. Le lava le se lengi e fa penga unga fa so e fa kaua lava mangei mea, ka alofa ia ka koua. Nga whaongara ia leo lunga lupule la ai whapenga o ngā abuse le authority le ia ke ia por taito le lunga ia ke ia or pastor, leader, apostle o le alama le taito ngai ke whaingoa ngai patre, reverend, bishop no ke ngia ila ia leo le auloku ma whaakaua ngā winga le auloku. Praise God. Ka rofa ia ka koua. Ao ngai mea la nge e whapenga unko ki kilo I ngai e tātou ngai koe kufsini la ia lea. O tala noa I la mea o tonu o le tua. O tala noa mai e tusa ma le upo le tua.
O tala noa mai e whapena o na whawhanga i le lafu mā moe le alofa marito mā natuanga i le tua. Langa kele o vaenga e au ele upoleli. Ele ke me wha mai e lau a poskolo. Mako kele wha moe moe a ke o kouko ke whanga inga i mātou. Au lima nge mātou o lo ngalue inga. Mako ke ngalu lue ya mātou lima inga i whapenga o ngā supporta i mātou. Ai onga o le kou mga kua lofa mai le upu le lafo. Onga o le kou mga kua lofa mai a te mātou. Lea la wo kou au mai ai donation inga i whapenga o supporta i mātou. Vi ala tua, praise God. Ai le wha moe moe inga i whapenga o kou mai e kausi i mātou. Langa o ngā ruenga lea leo leo mā moe whai. O ia ngā ke kausia ma le wha maongi. Ia le lafu mā moe a le li. Kai ka i le lafu mā moe anga i le tua. Le ngaka i ngā ia whanga i ola makau. Ola inga i whapenga o ngā mawaa makia e a ke riso Yesu. Le ngaka i lea inga i whapenga o ngā o kauinga i a malmalamba le le upumongi a le li. Ola la ia leo tangata ne ola oli o la loto. Praise God. Sa ole me kiliva ngā rika ngaka. Manuia le loto tangata. Ngā lua ila ia leo le tua tono loto tangata. Praise God. Inga wasa ola mea o kauinga rika ngaka. Mea kongwala le lenga whai e Yesu ia Peteru. Peteru e te alofa ia tea. Whawhanga ia umamoe. Peteru e te alofa ia. Yesu ke alofa ia oe. Ia ngā. Vaila urafu umamoe. Peteru e te alofa ia tea. Yesu se ngai ke ilo le leo ke alofa ia ki oe. Mea leo pole kausi ila urafu umamoe. Le lafu umamoe e neo se lafu umamoe a Peteru. Le lafu umamoe a Yesu Keriso. Kausi iai. Kausi iai marifa maongi. Vaai marifa maongi. Fafanga marifa maongi. Se tu lo wa. Mai ngele ka fakai ka e ku mai a te tatou. A fainge o se ngaluenga le fakoanga ka ko Samoa. Ki kilo ai Samoa ka ko Samoa. E renga ka Samoa ya palai fo ai kongo kungu ngai. E kalango ia Samoa se me fa faingo fie se o tatou tunu. A fainge se ngaluenga yu ka fakoanga. E saura ka ngaka e ou le whakoanga. Nga saura ia lea a whai ke māsangi ka ngaka e o ngal whakoanga. Nga saura ia le karusanga mai a te oi. Pape ia oi le uso. Ma whainga e alusu e mangi ka ma whainga ruenga. Ka ma whainga ruenga nga ko maila ia le whamolmole se whai ia le ngaruenga le akango e va ai ia le ngaruenga. Alela abaku ia se lengi le kokongi e ka ma whainga ruenga. Ele ngaka i lea va ese kou mea ai e whai ese kou kausinga fo i orngi aso. Loko mai fa ko kuanga ia ke oi. Le ka ngaka ola ala ko mai ka ngaka nga mai la ia le ngalua inga ia ngaluenga le ngai lola ia le e o le ngaluenga specifical mea ka ngaka ole manga oi. A manga o se kulo ole e polili ia fanga le polili fa ia ola nga. Ngal fa ia awangi lo ke angisi mea nga fa ia mele ka ngo mai nga ia. Ya fa pe mai au karu ko anga ia pa wanga. Ia nga luenga la nga ka ko e fai. Praise God. Nga mai la ia le o mga meme inga fa e fai la ilunga ia ke oe ka nga ka le o ko mai le vai ngor nga luenga le. Nga ka ngolola ia le au fenga luenga fai kau okay e ko sfulu le au fenga luenga. Al kupelo ka kia mai lo lima fa ka ngole afe ka la. Fika rola ia le lo mafufau. Okay la ko kongi o ko kai dua selau ka la. Ya baila ia le onisi fia. Ya faile ko sfuru ka ngaka ala kongi dua selau ka la. E ke wa ko afe ka la e uma enga va ko sole e wale board ko kongi onisi va. Ya uma la ia ka mfai ale calculating ya pa lengi uma me uma. Ya fangi foi la va ko ngir ka selau ka la. Lo inga bo ko kongi inga ele foi so ko. Ya le so kongi lo inga wale ai foi ka ko ya ka fa pa lengi ka fa pa lengi ka fa pa lengi. Ya uma enga. Ia waka i se furu ka alar ka ngaka i le aso. Maua ma le paunga mea ai. Aru ke leo nga se lengi ngai kofu i lau kanga. Ka rofa ia ka ko pea ola e le ilunga pea le wha maungi ka ka whengo nga luenga. Aru whakai kainga. Aru whakai kainga nga ngai ka kia ku whapenga. Aru ka ngaka e rofa mongi i le au whainga luenga. Ia e whapenga nga e whasafua ia kukusa. Maua le mea ai. Ia ole ase me ua maua e ngai ia. Vi ia le tua ia ma whapenga nga. Praise God. E fai fora nga luenga e fai mare olioni. E lea se senga ma kongo fora nga luenga le tua e koe nga me whapea. Praise God. E le nga ka fai lei lea au ko kongo fora o ka ko ai nga langa iei conditions o mea whapenge. Ka koe ke pakaura ila ia lea i le tu o ngisi o fai feau.
O ngisho foi fe au. E se mala la ko fai unga se. Se kele fai unga ngisho foi fe au la ko ke fai. Ele kula lea o le fai kama fa piko. O le fai kanga ka fa piko. Fai kama fa piko ko fai kanga ka fa piko. Ko kongo le ekalesia. Praise God. Lale wingo la tala. Ao nge e kupu se me ko kongo le ekalesia. Ma fa penganga bangi fa fika au ni kongo le ekalesia. Momua e pola pui pui e fai au lang fanga. Ai momua ko ingal fanga walisi. Kalo fa ya ka ko Kura ia le fai au runga yo. Ma fa penganga pe tawaso ya maka nga ilanga fanga. Ai fa penganga o ile fanga walisi. Ma fa kongu fanga walisi. Ayo o ilanga fanga nga kele o fa kongu ina. Kalo fa ya ka ko awa ma kele me fa penga o kupu mai ngisho foi feau ngisho kai kai ngisho fau do so o makanga ruenga kai kasi o lo la ko foi ale amio nga se kala fa kai kai ele foi feau ki nganga i loa o langa fa ngau e ngupia langa fa ngau ai ao o le kai me fa penga o ngala unga le upo le tua e o mai le ko nga me fa pe alo e se ai do ke ia le o le launga e fa kakau ile mele e o fa pe nga au mai le ku fo ile le nga ia fa pelpele le ekalesia ia o nge kelengi kala ngi se fa kau ya ke ia malang fa nga kalo fo ia ka ko pe a fo ia ngupia langa fa nga ni sho ka ko danga le se kuru ngi sho foi fe au ile ko nga i ku fo ile le meselang ni maka upo e ma ali o maka upu male ale la ia ka kia fa penge a fai nge o fai fe au se kuloa e fai so ngalo ka mai kai po so ngalo po so ngakali longa finge po longa kali a fai la longa kali a fai la longa kali nga fa penga nga mai kanga se kasio kenge ko kongole e kalesia e mo mua po la pui pui e fai fe au longa kali fo mai ala ngolo wa kali e lele o lo wakali i ar ma ko kupu ai ko ngolo ma ko ainga elele ai walai o nga leanga o wakali o nga o la wa finge la wa kuwa i la finge olishi wa kuwa i le alo olishi le kama fanga olishi ai pola pui pui la nga o mesa sa o ame ai la kupu kongo ngi jolo ku me fa pe ka ko ke fi wala o ari le o la kupu kongo lo ku me fa pe nga o mea ua whapenga ngā sangu i lalo ka peka. Mea ua whapenga ngā whakawaso i maka o isi. Ia kua kui o mea ka maiki. E mawhaianga fufo e le ala mea. E le ngaka i le ngā ia o mea mawhaianga soala upule inga i kukongo a inga ai. Le ai, ka rofa ia ka kou. Ia umala ia le anga whaimbaila ia leo le ka la vanga. Le ai, langa olo wakali i le kele ngā sau i le mako fale. Ne ngaka i ngā le kele anga aku o ngā yo. O nga yo e ale pola pui pui el fai fe au langa fanga ka lo fa ya ka ko abuse the authority o nga ya ke oi e vale longa mo me ka o abuse the authority ma fa ka wa nga winga o kele o ngisho mea ai me se le o kengi yang o le au loku i lungo se mea e fa penga nga wa ele fia yai ka lo fa ya ka ko nga ko fisilingi ala ia le o se mea e fa penga nga pakingo ai ma ka mo fia i o ka ki o le upo le tua Male me fa penga nga au mai ele i lunga inga ia fa penga nga koi fa iloa mai a te tatou le maka ukia kele o le ngaruenga me ka o le fai fe au e au nga ia faia i ko kongo le kalesia i le ngaka ringa au ko kongo fo i o longa ainga. Praise the Almighty God. Alfa fkainga i le li e pongi le ar sa ungo fo o se kasho kinga o le sa ungo mai lunga i fa mai e kalikongu i kala pepelo ala ko whangau. E ku ua i isi whangau se whau kala ia. Praise God. Langal mea mongi an mea ngā. E le whau le mea le kukongo kele o mafukanga ma kele o e kalesia. Kele o wharapukonga e o i kongo a inga. E kupu i mea whapenge. Le pola pui pui e whai whiau o la ko walo ma la ko whangau. E whapengau nga kua ia la ia le o whangau isi. Wa kirkilo le kufo ile le fa mai e sili musa ku le loa e la ko walo mafanga
o la ko walo mafanga o e o la fa pa ia inga ilu moleli ya o la fa pa ia inga ilu moleli so lo mua mai ke o le faifia ka lo fa ia ka ko nga e o so lola ia le a la fi ko le aka le la au mai ka ngoa pola pui pui la fanga ai fa penga nga fa kafi ese ia le nga li ima le la ua kama po le la ua fa ka inga po se akali po se finge po le alapa fa ke a ese o ko ma fuanga wala inga le anga ua kali o lo ua kali wala inga le anga ilo ua finge al fisini o le ale ma fuanga le ngai o ia ka mai kiki le lungo le boinga le ainga la o la ia ken kiki le ainga la le ale ma fuanga le ngo o le finge o le falo le ainga la ka lo fa ia ka ko le fai fe alo ka ngo kwai le ale ma fuanga le ngo o le finge o le fai fe au ko le falo le ainga la o le fo le ma fuanga le ngo o le kali o le fai fe au ko le far kala pula yo ka lo fa ia ka o ia le ke pola pui pui e lo fanga o lo fanga o ka lo fa ia ka ko praise God ale winga fa mkalanga nga ko ia le walo ma fanga waisi wele say accept the fact o ele ma fuanga o ese se o la fanga o ese se kulo wa ngisi fo fe au e fa penga kinganga la ko ilo ila ko walo ma fanga we ingupia ele ifa ipo makaka ele o mai selo wa fa penga nga ole upula le kene nga fa ma alfanga ko kelo foi fe au ka ko si kia ilu mo le tua ka ko ka kalo pe mo alo mafanga al sibi o la longa luenga o fai langa o fai ma al fanga le kunga aka kia le opo le tua e se mar ma ka kia le opo le tua fa mo le opo le tua a ele lo e fai fe au fai lo wainga la fa fenga e ka usia le ka le sia le tua pe a fai e o kongolo wainga le mfenga e ka usia lo wainga a fai le ke lo ka usi kongolo wainga le nga ka nga o ila fanga o la ngalo pula le tua e o ila fanga o fa penga nga e fa alo e fa penga nga ele nga ka fa alo ya ke o e submit ya ke o ma ka nga ka fa penga nga ma ka o le tua le fanga o e fa fe au o le upunga le tua a fa ila ele ma fa e o nga o share condition le file mu ila lo o ko fa fe au o ko ku ru ngal pula ila o nga le upo le tua ai fa mo lo ko ilu mo le li step down o ilalo sa o fa penga nga fai mo lo ainga ya ora le ainga o nga ko sa ula ia le fenga wenga le tua or ka nga hampo ilu mo le tua praise God na exaltila ia le tua si fa o kala ia ni ia tama ya o le melo o yengi shokako fa pe ia ka ko si kia ia ilu mo le tua e ke fiwa si kia ilu mo le tua se kulowa ala fa penga nga ma a lo ko fa nga la ingo pior fanga la ka alfanga ai ko fsini mai la yene e gya ala e fa pe o so fanga o fanga o le la foi feo ka o ke le atita to sa bola tu no pele ola me ka ko ke ai foi ai ngos la nga ya ye le o pole tua e o ko nga me la ia pe ngo foi ko le sanu ila lo ka peka fa la fia ila lo nga awole au mai lu ngol man malamba inga ia fa pe nga sao boy fa fi kauli le ai fa penga nga praise God la nga au mai ale upo le tu e folosia me o mai lu mol man blamba o me la nge ye kele nga fai o me o nga me nge e o nga lu mol le tua praise God ale o fai ngi sho ka ko o me sua malia ya te tato wa lu fa mai su ya ke ka ko o me o le o nga lu mol le li o me la nge au ya te tato nga fa ba ula lo yo tato loto praise the almighty God. Step down o ila lo marco fingo lo e yai. Awa ke apiu singa le authority o lo ilunga ya te oi. Praise God, langa ya fa pe ke alo fa mongi leli. E ke uska ile upo le tua. E ke anga ile upo le tua. E fa pe ngai ora uma me ke fai e ke le fa pe pele lo fa nga wa fa pe nga aisha. Langa ya wi ile upo leli. Awa ke fai nga luenga le tua me ka o fai longa nga with pasholti. Awa ke fai fa pe nga luenga le tua. E hau ia leo po le tua. Ngisho kako. Lan mafuanga le ngā obai e le tua i runga mka upu whapengi. Inga ia pupulai mata o le lafu mamoe. Tangata o lo whapenga o ngā fiaola. Tangata o lo whapenga o ngā lala i leo po le li. Tangata o lo fia inu le manuia o le tua. A o le mafuanga langa wai kiu kilo o le kangaka lea. Ai anga whape au le maa ia kako i le li. E whapulai ngai le tua o tatou mata i tusa malana upu.
nga mangingo la ia le tato va ai ngaka le ko mai ruma ya ki ka ko ngaka koe kirkilo la ia le ia I mafapenga nga mai le upo le tua se judge la le upo le tua fa pa singoinga le upo le li mafapenga koe folosia le makauki ala nga praise God pea no fatu ya te o se taimi o fano o se o fanga wela ai ki se o fana o le makua le la akor fiku kausanga o le wi ia se tulo wa le li la kiki o le la akor an ton tausanga pe apule lo fa le tua ia o le li longa lua ia lo wa akor le ongo kausanga ia le winga from talanga la ia o ka winga polo pui pui ai le ku disciplina ka mai ki le ku la falinga luenga o le matua o tama la falinga luenga o to lu tina inga ia fa penga o ka winga ka mai praise God ala foile ngo foile awe o le mafau fau le kai me kupu ai ka mai ki ngai al makau ki ala le o po le tua ai awa I ka mai ki ke kusa mo ngala e makua pe ko inga ile ko ke a se mai ai o ka winga la yala o le tua e se man maka ngofie praise the almighty God ngo lai fula ile not only that ke o ka winga ka mai ki ala fo e mai mor ka mai ki lo wola o nga fo e ke vai ka mafai o ino mo le tua se tu lo wa ta to matua a o ngel kai me fa penga o nga fai ngel ka kalo nga yalo mafanga u pe kuri ngel fanga we mo moi moi fai loku ke lo o le o ka mai ki fai o la to lotu ke lo ai ko ku le mai ko va ai ka mai ki ai fai o la to lotu e fai la ko loku ai a o la ele kai me ke la ko yu o la ko limba ma e ngofo ya ngamba ko fai ko loku fa kasi e sembale on your loto to mighty why because olo tamama lo tinale I pateka I fa kasi man mako me ole fai e fie yo la to loto nga kile la yele nga encourage la to e tatalo fa le loto dad ki sa ka ko kalo fa mon moli ya kala kula mam le tule praise God e ko wa e wala ka ma ke moli ba winga ya ka ba ya la ngi se ku lo wa ya nga umala yele o ka winga la yele ka ma ki le ku fa ale le ta wa tele le ola mata wi le tua ta ua tele le al fai me fa longo I le tua o nga ponge was smart ke le mafofo ka maiki fast ale alu luma po le ala le vape le generation le la ko fo le sao amalea ai awanga ngalo ya te oi the word of God shili aku le lo le upo le tua ngai lo mafofo o tangata e luas ke por nga ka ole upo le tua la wakingi o le end ka lo fa ya ka ko wa aka koyongi como le upo le tua ko fai ka le upo le li le nga kupulanga ma le nga kupulanga e au umma ya le upo le tua tonu pe o ka ko fai me va pe ke le le generation le ya ai nga lo ya ka ko o lo ya le upo le tua o la le upo le tua o le upo le tua wa kusia le tua le umma o me umma ale ko ile umma o me mo sili wo o ya le mafofo ska ka no ele yo ye ma fofo sisi ako fili wa ingala ile siku praise God e sili aku la le masau le mafofa o le tua le mafofa o tangata ai a o la nga kongeki la o ya ile tua praise God e fa penga e le ma se me lilo la usirfa nga por va ai oi pasta lo kalmo kwai praise God e le ma se me nga kia ile me o la ke va ai pa nga kongeki nga ile tua via taba ko sawa ila lo ka ko makau e se mo nga makau kia usi fola lo fa fonga makayo le lusu marko praise the almighty God Pabai ona fatala ya tu ai leo Yesu ile moto tangata mauna so wa fa pe atu wa ti ala ku si upo mala u farsa yo go fo mose o le ya ngo fo mose o le ya o to ana ai ba yo to fa ya me o mala la to te fa ya tu ai ya te oto e ana iai ai awa to te fa awa o ya la to wa mio awa wa la to fa ya tu ai la to te le fa ya se fa u kala ya bongo ngo foi la ko le ngo fo mose wala ko avea me ka o le malwali mala ko fa ko winga la ia le o ko le me o ko fa ya a le me o ko pu ai o ya la ko kele o fa awa o ma fa ka ia praise God fa mai la o ila se ke pa kaula I e kako va ai nga yai o ka o fila ko ma fa ko kako le kule ma le kule
ile melea ayo ya la ko kele o ngalue inga sembea la ko kele o faia sembea ele o fai la ko mafaka ka inga yake o ko kalofa ya ka ko am ka ukia kele le upoleli o se kalofa bila ku si upo mana o forsaio al spirit ko nganga le la pe ai ni so vai fe au yo ngapongi ile ko inga nganga la le ka o avele malwali fa konkongu le ekalesia ayo o ya ele mulmurka ia ifa komunga leke nga ke fa ile ekalesia ele nga kala ele nga ai fa penga nga fa nga le pule la e fai ma upenga e fa penga o kengi ia ile au loku kalo fa ya ka ko wa o ele nga ka le ma o fa sa longa ngi e ma sangi nga fa longo si fa au ngo fo ma o kengi ia o kengi ia au loku e ma fua mai o se ole le labo langa sfurua i ole fai ai mai se foi la oi or kangaka ole asa upunga ela ku fa ko le foi fiau o le fi ale foi fiau ole fai mai sa o ya ke oi ai fa penga o nga lu lungol pule la o ke ngia mai oi lungol pule la kalo foi ya ka ko wa ole kupu me fa penga ko ngolotu le kupu me fa penga ko kongoa o makanga ruenga ko kongo o ekalesia ole o ye ka ko le kupu ai ma fo anga kongu ala le onga fe vai i loto tangata I tonu I aisha langa ele o kaukala foi fe au le mesao ele o kul foi fe au le kiuke nga bala au ye le tua ya te ia ile me au nga ia fai ai ko kongu le ngaluenga le tua le kale sia le li la ka ko wonge ile la ka ko ku e o ka pa mai I maka yo le ru kon au ka ko ke va be o ese me maka yo ru kon wi fola ia le so ko mai fa spepa fo ile le fa mawenga ai ka ko wona se o ka ko fa longolongo ile me le fa mai fo ile le upo le tua e fa penga nga o nga ausia mo morka nga ka ave mo fa fe au ko nga luenga le tua praise God ke le o kai me masangi o fa ka winga ke le o kai me fa penga nga fola si ai ke lo la ko le au ke le o fa fe au alo e se mai ma ka upunge la ko ke le au mai ma o ka winga ko le ekalesia e ole maka opunge ia fa malo ia la o fai fe au ia le kana o mai fe au la yo ele au mai fe au ia ke mingai fe au le ke mingai a mi o ku kele ka lo fa ia ka ko ai se ka ko fa longo pe fa mai ale o pole tua praise the almighty God mo ti o lo mka o pe konu ole kusa ole engisi o loku pongisi o mafkanga pongisi o ekalesia e fa per kan ko ngala ko aluoya o ngai la puspaia a o ngai puspaia nga fa au ula ia le o fai fe au inga ia mafai e o ngala o ngai ngale o pole tua o ala qualifications e ke maua mai o qualifications la ngai address ai oi o qualifications la nga e au nga usia fai fe au ia mo la nga tikeli maka o kia fa ilonga ki kele o la ia ilunga praise God ai se o ka ko fa longo la ile poko ka ngaka ma le poko le tua pe fa baila e ale poko le tua e fa kakau I ka ngaka e fa penga fia manga e avea ma foi fiau praise the almighty God al fa fkai la le lo tato wali o si foi la lo fa fonga ole mo Timoteo al maka o pe kon ole upu moni le nei a fai e nau se tasi le fai bo le kopo langa le kalangoa mai o le bishop at the same time o le kalangoa mai me ka o le pastor reverend e la bevea patele la ko umanga a fia uma e kongui leader apostle ila to uma praise the almighty God fa mai la yelo le upo le tu e fa pe hallelujah ole nei le upumoni vai ole upumoni le nei a vai nau se tasi ile faiva o le kopo e manao o ia ile ngaluenga lele o le nei e tatau ile kopo ia le matau le angaina muanga ia le matau le angaina o le faia va ile fafine to tasi o le mataala o le fa auta o le a mi o lelei, o le a lofa I tangata ese, o le na te mawhaia o na o awatu. E le se inu tele I waina, e le se fasi tangata, e le manu o loa, ayanga malu. E le se faifi naunga, e le se mata pe a I tupe,
o le pule lele ilona lava ainga. O lo o sustai mai ia te ia o lana whanau ma le file mulava. A wa a fai e le iloa e se tasi o na pule ilona lava ainga. Pe fa pe fe ona tausi e ia le ka le si ale tu. E le se fato alotu. Nei fa feteina lo na loto o na paule o ia i le fa sala ti Apollo. E ta tau o na ia longo le leia o ia e i la tou o i tua. Nei upule anga inga o ia ma pa u le mai leia le ti Apollo. Praise God. Nisi nganga yo nga vaenga inga i le au vaenga nga. Baba ila se fa au kala ka ko le makaukia ke lo le upo le tua. Praise the Almighty God. E fa penga nga au mai e ko fangu ya te tato. O le upula nge ya le apostolo Peteru. E fa penga nga fa kau foi ai benge o fai feau. Bo mo Peteru long maka upo lima. O te ai o yatu to ina o yate o to ina. E fa penga nga reflecta nga yai mo fai feau. O ila to e fa penga nga ve ma leaderships. O ila to o fa penga nga ave ma founders o ila ko uma mo me ka o fai feau. Le la ko ya wanga ye o pola apostolo Peteru. Fa mai la ye le lang kalanga. O te ai o yatu to ina o yate o to o fo i o to ina. Male boli maui tinga o keriso male wa to fsia fatasi le manuia o le afa animai. Ia o to leo i le lafu ma moya le tua o yate o to. Ia tausi ai male loto ai le o le fa tawa na wina. Awa fo nei faia ma le fia fai o loa a o le loto fia. Awa fo nei fa apei o e fa amalo i le tofi o le tua. A ia fai o toma fa awa o i le lafu mamoi. Ma ka ukia kele i le upule ka kia inga. Fai upe tonu fa mai awa fo nei fa apei o e fa amalo i le tofi o le tua. O le fa petania nga sa wenga mai do not Lord over them. Praise God. Do not lord over them. Praise the Almighty God. Makau kia kele. Sa mola tunu pele. O conditions la i o le upo le tua e au onga. Au sia me ka o le whaiwhiau. Ele o lo walu i o i lea onga kuspaia. Ele o lo walu i o i lea onga whaiwhiau e kia onga ai. Whau u mai ai o i nganga e saura ia le wa e whai mai o le whaiwhiau whau o le tua. O le whaiwhiau whau o le tua. Le ka kia kongo le upo le tua. Mela le ka o le whaiwhiau whau o le tua. E iai conditions ia i lunga o longa soifua ma longa o langa. Mele ka o le whaiwhiau whau o le tua. Mela le ta o le au na le tua. Mela le ta o le tangata na autowhaina i le tua. Mela le ta o le tangata i taitaina i le tua. Mela le ta o le tangata nga papenga nga whase vainga i le tua. Whanganaina i le tua. Ma kui ngā koe i le tua inga ia kausi le lafu maboia le li. Praise God. Conditions la ia. Maka ngofia kele ka kou whaiwhiau. Kai kai apostolo le alawan ka winga ka wai oi koi fo imba le upo le tua sa koi whai kau le upo le li. Praise God. Ngai kangola ia le whamakala i lo poko malo waka mai po le ale winga o le mele ka kia kongu i. Ka rofa ia ka kou. Aisea. Langa ko kele o ngiso whaiwhiau. Le ka whiri sa wai le lafu mamoia le tua. Ka whiri sa ngā. Ngiso whaiwhiau. Wala ko punkia le malo le tua. Mo le lafu mamoia e fiau fale iai. Aisea langa yo oia ke oi. E ke le sao i le malo le tua se wha kala iai. Ka rofa ia ka kou. Au ngisi la ange yo mea lo whapenga o ngā whainga i ko kongo ka kou loku. Kongo mafukanga, kongo ekalesia. Praise God. O mea e whapenga o ngā whakaua ngā winga. Le authority la lea lewa abuse nge e le kelo whaiwhiau. Lea leta no mai ei la ia Peteru la lea. Maka upo lima. Momo Peteru nita upo lima. Do not lord over them. Maka ukia kele. Au nge abuse nge ka kou le authority nga. Au le amai ka kou le title fo le whapeo ka kou le wainunga at the top. Le top of the food chain. Ka lofa ia ka kou. Afa mo the top of the food chain. Praise the Almighty God. Get right with God. Ele whapela wa mai le taitoro whaiwhiau. Ngā shawela ia le sa wha inunga ngo whaabose. Ngā kangola ia le whakongongu le au roku. Ai o ia ke oe ke le ola i kusa ma le upo le tua. Salmo inu mo leli. Praise God.
Aola ia le o mea fo ile le fa mangu ali ai ngai lo loto. Ia ngai fa ngai ngala ile le pulai o kengi ai le uloku. A le mele fa ko le uloku la sa o le mele fa ko le uloku. Sei kulo wa. Wa ia ngi so foi fe au. Wa fa ale le la ko le fia. Inga wa fa pe nga le kausia ia ele uloku. Ka lo fa ia ka ko wa. Mese la foi fe au ia fili e sau e full time ile nga luenga le tua. Ma fa pe nga o nga sau e spend lang kai mi le upole li, ma spend lang kai mi le va ingole la fu mamoe, spend lang kai mi le o ka wingo le la fu mamoe, ai le masa nga luenga o fa ia. Ai pa wale kai mi ngo ia nga o le sa. Ia se va ngai foi la ile mala o nga kuspaia. Fai la ile la nga kuspaia, de loku ile sa. Ia umala ia lea la unga ha o ka winga ku spaia. Ai au o se mea fo alea o le fia ile au loku. Au wale alu kalango ile au loku. Mai ka ngaka le kalango ia I pe o le leo mamoi ile la fu mamoi. Ia au o mo ko nga mea fo ile le wa au mai le pule la ai nga ia fa pe nga abuse ile authority le ia ke ia fa le au nga la unga ko ila lo ia lo me ka ngaka le ai o le pole tu o ka ngo ko ai le lo sia nga ia menti lo nga lo ko mo nga ma fo fa lo nga le fia ia a fa ia la ka makola le fia ele foi fiau ia alu foi ala foi fiau ngo fo so ele pole tu ia fe ka ile le malanga point la se fa le point le foi fiau ai le mangala ko le tu ai fa nga ile la fuma boy au le point le foi fiau inga ia fa pe ngo ke ngi ai ka mako ia nga ola ia le la susa e fa longo mai ka mako so le ore upula ngo foi le foi fiau le ko mai pasta lu ngo o ke ngi mai ka lo foi ia ka ko ia ngofo ale o ka mako ile lo nga walesa ala kula ka mako ile sa le la mu me baka e o mangele ia le la unga ia o pula ka mako nga ka lo foi ia ka ko praise the almighty God ia ngofo ale o ka mako ai lo nga fa pe nga pasta ia oe fai ka wala le mai mala mo fo ka ko le upoleli praise God nga fa pe nga la ia le nga kula ia le ka mako ilunga fai unga ka mako pole al mela fai pasta o ke fai se me fa pe nga fa mulmule ya e ka winga mai ya te ma tole o inga le upole tua ai o ke la unga mo so le fia ya mako praise God langa le ma ke le la nga o le me o le kupunge wala unga inga le fia o le fai au a wale kiliva inga le o inga o le upo le tua langa ye le se sema e ke langa unga inga le ya o le upo al fai au le o kengia oi ma e langa unga inga le o inga le tua ya te oi praise the almighty God langa o nga lua o le tua e a mai me ka o le inward conviction tonu ya te tato a le o kengia nga le fai au e fa mangu ali ai na ilo loto Kalo fa ia ka ko praise the almighty God e se malona taua malona matango fie ai o me bongi a me yo le kupu kongo mafkama me yo le kupu kongo e kalesia me la yo wakele yo ngisi wole fie o ngisi le loku mafu amba yo o le foi fiau ngai ko ku fsili la ia le ele o ngimbe o nga e ambe ia le ke fa ye lo mole tua praise God e o nga me nga la ke fa pe o awala man malama ele ngi awala man malama o awala yo le pongsa le wa ele yu ma awala man malama le wa au mai me a onga e fai ma me Somalia ya ke o onga ilu mo le tua ka ro fa ya ka ko au condition si e au onga au si o e fai fiao e ko fo e mai o pastor o po le tua ele kai me foi le ke aru e ku le wall mai ki kilo lo degree le frame mai lu le wall le wa fa mai o le PhD in the word of God le nga ka nga wa fa mai o doctor a o la kai me fa langi ai la o e tai torsia se wa nge ai lu ngo ka wa wa ai ku mafia fia o karinga ka lo fa ya ka go wa feke mai fa pe o ka ko mafu fa ai se o ka wa pasi mai o karinga yo ka o nga lu ngo ka wa inga wa falangi ya ke oya ya motigris uma ya nga ausia alfsili afa malawa kula ya o conditional o poletu le anme o ya o e mangingo e ko e pe ang e lalo ka wa e mangingo e ke sa e lafi e ke nga keke lu mo le tua why la ke ausia conditions ya praise the almighty God e nga o malenga ko ki kilo lo PhD
E koe ki kilo lau master degree. E koe ki kilo ya. La ni skau doctor a. Por me kusa e ala vai nga PhD ya. Kapa nga bar kapa le a. Ka lo fa ya ka ko. Praise the Almighty God. Ata o tele. Sa mo le tunu pele. Hallelujah. Praise the Almighty God. Nga saura yele koe ki kilo your condition le upo le tua e fa penga nga qualify ai o e ma. To be qualified as a pastor inside of the church. If I penga nga, how ka winga the church of the living God. Praise God. Leo poleli. As if I uka la le feka la ingol ka kuali. Ka koyo mai I le kura. Mai la ia lo le upu feka la inga Yesu Keriso I tustu singa la poskolo matai. Le la waka ko o mai foi upo fa. Awa wala tau sai avenga mamafa. Male avenga ngata. Mala tau fae yu o tangata. Ai la tau tele mafai ia faanga yo ia I so la tau tamai mai lima. Si fa uka la ia. Wa ku le avenga mamafa I lungo le kalesia. Wa sai ia I lunga ia ke la ko avenga mamafa. Waku ia ke la ko le avenga. Ai o yo la ko kamai mai lima ile mingo ia. Ka lofa ia ka ko wa. Ko ke le ngisho foi fe au mai fa penga. Praise God. E fa le longa sa mo le tunu pele. Ngisho foi fe au se tu lo wa. E fa le longa le la ko maka I ku la fa ko ngolo. Praise the Almighty God. Fa le longa la ko maka I ku la fa ko ngolo. Mela nga le nga la ko fa ka nga yang ko nga ofu e fa mai e ke ngeki ko ngolo. Mai mini skirt o mai ofu fo ye E fa ba a ko ilo I. Al fa fe au e mongi mar fa maongi lumo le tua. E fa penga ko fo nge ya o lo fa le sui mai o la balaba nga ko saula ia le I. Au ke sau ke fa ko singa ko ngolo. Ka lo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God makau I le tua. Aisha, o le o fa ngola balaba ba o le upo le li. Ya la nga ka usolo bua fo ia ke o e paska. Praise the Lord. Ar ka ua la le fai mai o inga ia e matau I le tua. Inga ilola ia le au roku o ile ia maka ula fai fe au I le tua. E fa penga ka ko mun ka I me le fai fe au la fo fo fai fe au ia lo le tua. O la maka o fai ka ko. Praise God. Ka lo fai ia ka ko wa. Au ngisi la nge o mau mea o lo fa penga o nga fa ki ai. E se kuro wa. Wa ngisi o fai fe au mai kanga ia ngisi kenge ki kongo le au roku. Ka lo fai ia ka ko. Praise the Almighty God. Ele nga ka nga ua yengi si fai fe au ua keke ai unga li I ku kongo roku. Ma fua mai ongo lau fau kuanga si se lau fau kuanga ke fai. Ele nga ka nga ki nga ilo lai abanga li si marko ulu li si ala mai ke fa kanga. A wale ai sa nga ruenga o fai ai ton. Ka lo fa ia ka ko ile nga kala ile nga saura ile fa ile abenga mama fa ilungo o ka nga ko le kalesia ka lo fa ia ka ko wa ayo o ya o mo ko mai lima kele mi ngoi nga yo fa penga nga baba se abenga se kulo wa kele yo me fa pe kupu ni se foi fe au ele mentality o le mafo fa wala ko le ka ngo ba ela wa poskolo le mafo anga le nga kofi ki a kongo Inga yo mai leo la ko e fa penga o nga ngafa ka uli mai nga mar fa safuanga o me kongo le kalesia. Ai o mai na ia leo fa fe au inga ye spend la ko kai mile upo le tua mar kakalo. Ngisho foi fe au. Ese mar makango fia yo kai mila ko ke share ile upo le tua. Le la unga inga le upo le li le nga ka nga le la ko fa ya onga le kuspaia. Ai fa longo ai. E yere ka ki ngonga ngisi. Ma fai mai se o kama sa o kama Se o fai a onga I o kuspaia o ka ngaka nga whapenga onga I u mai o la ko a onga I le a onga kuspaia. A o la le kaimi la ko ke au kalainga I le upo le li. E fai mai e o ese a mea unga se e ko ulu ese a iwi risi ku. Ka lo fai a ka ko ulau wha makalainga le me mawhai e ka ngaka onga fai. Ai keiro a onga fua ngele upo le tua. E ese mar makaukia. E kinga engi so foi fel se kula wa le a wanga ia fa malosi le fia fingi. Engi so foi fel a o ngele kai mi wa ka penga nge se mafukanga a fai la o le mo mua ko foi fel le me fai le mafukanga.
ala ku la le foi fe au ele se kia ngo fo se ki lau lau ela ku ia ngo fo lu ngolang kesi ma se kia nga me lu ngor kesi ai ka kia uma me uma inga se io aku le au roku nga aku le kapenga me ia a o ia le mo mo yo nga ngo fo ia la ia le nga masa ngi ngi kai me kili vai la nga fe au ka lo fo ia ka ko a o yo la ke mo mo yo ale fa male upo le tua e ke lo fa ile la fu ma boya le li e fa yo ma fa ka inga ko mo fa le tua praise God ele fa pe la sa ule ma fa o ka ko o fa fe au wa ia ile mal wali ia ke oi ia nga fa pe la ia le hambole lo ko mai alo fa sa yo ngo fo ma me o mai le ka le sia sa fa ia au fa pe nga ngo fo ia fa pe nga ma ngo fo ia umala ia le ka usela sela mai se ki a Kongo po le ka usela sela mai se o se ko ia inga makua fo le ka le sia wa so solo mai le ka le sia e o mai ele o se kia mo fo e o mai ele o se kia me fai e o mai ele pikia mai ali si vai ngole au loku wa le vanga sa o no ngola o kes o ia ke fai mai o fa ia o ngar kuspai o ia ke fai mai o ka nga ka le tua langa ile nga lue fa pengale au nga le tua ka lo fa ia ka ko ele fa ko winga le au nga le tua asia ole au nga le tua ka la bua me uma inga ia fa penga nga pola pui pui ele la fu ma boy ele li praise God a foi la o e ke bobo o ile ke lo e mo me ka o le ma moe lo fa mongi le ka le sia le tua e mo muai o me fai fon kanga a fai o se kuloa o se hole fai ma fukanga po se poku kongo le loku o ia e mo muai nga ala ko nga ia kakala ko so pupungi ki moli ka penga fa sa o salu le pefu maseki a ko me a wale au loko e oku praise God e oku la le au loko e oku o manga ka penga e challenge e foi le au loko le kunga ai se alanga le wa fa ali o e me ka o le fa maongi le mela titi praise the Almighty God ma ka kia lo pole tua ai fa maongi nge se mela ikiki e o anga kofi o i me ke fa maongi ku maua ya lo fa maongi ai se langa o ka winga o lo fa maongi ska mai me praise the Almighty God ya ngola i le ka me nga so solo ko au loku e o ku la au loku le wa sa fa i mai lo ngola kesi ai nga ko o la ka solo mai lo waf nga ia i le challenge le loko au loku e fa penga nga mo mai o mai la ele nga lu e fakas praise the Almighty God ya ngi shokako ki nga va ia ko la ka woki mo le ma boy ala kope mai ka va be mai le ka ko mafka ya ngolo ke me kili vol fe awole to ai o ke ngia le auro ya va ai ka ko e ka ua ke le ka ko fa ba ongi ko ngol ngalu nga le tua a fai ole ale me wa bala a wele tu ai lo wolanga ya e lo le fa ka winga lo bala a winga ai o ya o ke le ngalu ai ngalo bala a winga ka lo fa ya ka ko ya la o ke ngia la le ro ko ele se ki kilo ya ke o praise the Almighty God ka lo fa ya ka ko wa ni so foi fe au se kulo wa e ke me fa pe nga nginga fa ngola ko fa kalanga o me ngi o fa ka uranga le ngalu nga le tua ai uma enga wa ai aku kupu maola nga luenga leli se kuro wa nga so solo ku nga kai lauro ile loku o nga fika ngo fila ia le mafa ile ku vo ile le mai wa ka nga ko kongi le mele ka nga ko kongi le mele ka fo nga mai se ko kongi moa ai se fa au kai nga opu nga la fo le amakanga e o fo fa ka ulanga me nge ile tua ai ki nga ba ai aku ile la fuma mo e au sange le la fuma boy o ngisho ka nga ko le au ku ele fa nga luanga ngisho ka nga ko le au ku o pengi fiki me la o lai ngisho ka nga ko le au ku o pengi shonge me la e fe o lai ngisho ka nga ko le au ku e au sange ko ko ai nga le ngi ka va le isi ka lo fo ya ka ko o ngisho ngo fo fa le rent o ngisho ngo fo fa le vai o la ko ko la ko mo kesi ala expect oil foi fe au o mai le ka le siange o mai e fa pe nga fa fanga ya ke oi ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God ala ke va ko ya usanga nga luenga le tua la ke va ko le fiola la fu mamoi a ola upule nga la fu me o me o fa ka ulanga nga ile tua ya fa se kulo wa a fa la lo fa le amaka nga luenga wa fa nga lo sitting room pe fa nga lo fa ka vale ya fa ya lo fa le fu nga fa ko ia wifi nga fa le lo nga ko kongu pole au pikolu
ia po le piko fo ilalo privacy la ia le o le lua ma le kolu e ai mai piko ilalo le fa nga ringa lu nga leli so lo ma fo faula le inga ia fa penga nga ia feed le lafu ma moe ale tua inga ia fa penga nga ma wa aka nga ya Keriso Yesu mal mala mo le upoleli ia le ba ko ia wa ia wa maka nga ki lo ko le pawa lo moli wa lu ilunga le pawa lo mai wa lu ilunga au la upule nga lafu lo fale o fa ka ulanga ia nga umala ia le nga fa kula ia le lo ku sole se ka fa ye se ma fo fa o ko a ko ko yo mai man ku ko ko ye manga o mier ko ko o fe ko sfuruai fer ka ulanga o fe meia ka lo fa ya ka ko ke ala ele wala au ka maka au ko ke fa o me ale atua ke lo le me nga ka o le nga o ile ngol me ape ko fa o me ale atua ai lo nga ko ke lo fa pe ele sa o ko le malo le li pe ko fa o le sfuruai wa ke ala ile wa mai ale sfuruai ai nga i kua lo manga o ko kongi le pao lo moli ko kongi le pao lo vai ao lo upu po lo ko kingonga fa la makanga e o fa ka ulanga me ye lo mole tua ai awala nga lo ya ke o lo fa fa le tua ya ke o e malo ka kingonga fa le longa lo pepelo i lo mole tua ka lo fa ya ka ko nga api usinga la ia le o le upo le tua ma le authority o lo ya ke o e o ke ngi ele ka le sia ma fu mai sia le au bai se kupe kongi le pao lo moli ma ka usia le mau ko pension ya lo ka vale ai le mingoi lau ka wale piki ele au roku ka alofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Ia alfa afkaile o tato watua. Ni ia le li, aisha, langa ele ngā ki ainga eri kai me whamale upo le li au kere i whanga ngā whapenga le au paenga. Ia lau o ka ufuola usuafa au kere i whaku ia la koe o ka ulo usuafa. Ka alofa ia ka kou. Praise the Almighty God. Ale winga whamkalanga ka ua kere sa ambole tunu pele. Ka koe mai ka koko sisila mai moa an melo ka ki ele o poleli. Hallelujah. Praise the Almighty God. Au mela nge ole kele nga whaki angi sio ka ko. Mela ia lenga koe ke pakaula i ka ko mawhapenga. Mafuanga ko ngwale lenga sosola ni si vaenga o loloku o ilisiku. Sosola ni si vaenga o loloku yo. Ka alofa ia ka ko. Ai ke lola tala ia te oi. Au e ke sola. Au e ke sola. Ai a confront. Wai inga wai malmalama i le upo le tua. Au mai le upo le tua e whapenga o fola ko ye lumo o pasta. Ele o whai e o ele o ngaruenga i kusa mo le upo le li. Wha mai le upo le li o le ngaruenga lea o e aonga e whai a te matou. Au le mea le mai mo e mako e se al mea o e ngai whai e se al mele whai mai ele upo le li. Ia o le a whapengei. A ele mulmulka i le upo le tua. O le a kau mawai ka kou. O le akula i ma le mako ia au malo fale malo ainga o le amako o ese mako o sa ile se kanga o le tua e lo famongi le lafu mamoia le tua ai o ke sola praise God sa mo le tunu pele o tanga taloto o tanga tole tua o ke sola au ke fale e ke moli mawinga lo me fa pengei e pa wale mele lo mafo fa pa wale au wale sa vai fa fika uli ngei o lo mo e se lo o lo kula i lunga ma e alu lo no confront lo maka upu au mai lo mol foi fiao. Praise God. Asia, langa o au ia le upo le li. Au ke avese accusation e fa kaule au nga le tua. Ai fa penga nga moli ma winga ko rua par ko ko. Nga avela ia le o la case no mol foi fiao. Ai au ke fa ese accusation against dia te ilato. Al maka ngo fia la le upo le tua, asia langa judge le upo le tua me uma. A qualifications la ia me au sia foi fiao le la ko fa to ia joy o le fai fiao e ke le mau se ka isi ma se mo o le fai fiao e ke le mau e lo fai mele le isi foi fiao o le fai fiao e ke le mau se fa au mai o e se a nga kuspaia pa ko kongo se theological college po se a nga fai fiao o le fai fiao inga wa ausia le condition o upo le tua. Praise God. Koe fo i mai ka koe o i le upo le tua. E ke me whamai le upo le tua whamea, e le o se maka pea pea. E le o se maka pea pea i kupe. E le se maka i kupe. Pasta e le o se maka i kupe whamol mole. Awa ko fia fai fia awa mkoa maka i kupe. Ka rofa ia ka ko. Wa fasiseinga a koa mea uma onga le malosi o le kupe. Wa e ko i alu ngal purela a onga le kupe. Wa si i ale upo le tua onga le kupe. E ke le manga kua lofa mongi le lafu mamoi. Ka lofa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. E se kasi o whawhika auni. Au mea mongi ia mea ngei.
Ko kele yo ngise fa pe nga fa so ba ya se kulo ai le nga ka nga al ka mi fo an kup kupua e fo ya le olanga fa le nga ku kongo mafukanga o mea nga boli mawinga fa ba ai le tua fa longo le tua ngisi se kulo wa makua fa nga le ola to loto kwa gangi ola ko loko mafua ba sia mafua ba yo o foi fiao mafua mai abuse vai fe au le authority po le title le ya la ko karofa ya ka ko wai la nga yele mafofa o ka ko o vai fe au o sili ya ku lo ngai lo er ku spaia ngai lo ka ko ai a o ngela ka me pinpoint o ele tu au mai o fa ka o le opoleni e ke ma ofa ya inga mai ko ki kilo sole e se al me vai fe au le fai ai se al me le ka no mai le opoleni. Praise the Almighty God. Alpha of Kainga Ileli. Ya le wing alpha mkalanga. Kako o mai nga ilisi ku. Kwa kilo ma kwa vaba ai I wing o ngisho fai fiao. Kelo wing o ngisho fai fiao. E se male fanga le hambolo lato loto. Ai ke lo le meo lenga nga mai e kua. E fa le longa bo le meo le e fia pule I mea uma. Fa le longa. Mo meo le fia pule I mea uma. Se kuro wa. O le taito o le whaiwhiau e mau o le whaiwhiau. O le keu kupe e mau o le whaiwhiau. O le whailau kusi o long kōrua. Le ngakala e ngā o angisi mea fōle le kau o le ofisa e loke mea kau kupe. E shea I kokonga le whaiwhiau long whatua ma kongo lang whangau. Ale sa whai le ka lesia. Ka rofa ia ka kou. Praise the Almighty God. Se I whaukala ia I o le meo lai kupu. Ai mo le mea fōi le o le controlling. E ngofo ma control umare e ka lesia. E ngofo ma frete vale le frete ni upu pe se I foi le hampo ni lalu ai fa le longa lea bo le meo lea e ngofo ma control mea uma ya kama foi le fa ka inga ao ngere ke me so alo pulinga pe fa se fonkanga ya fa pe akro ma ko foi fiao por kai kai po ai lava pa me okay ya la kala kur ka ko ma ka po la se fa so mai mangi o ko mangaku la se me fa penga nga o fa le yele nga luenga le tua o mala ia nga fa so mangaku avaku o ka ko ma fo fau e mai se fo ingisho ka ko la sa ili nga ile li me fa le yele nga luenga le tua ai o mai lu mai ia ai fa mai ai malo kasi al mangaku le foi fiau e fa pela o pongisho foi fiau ia avaku al fa malo mal fa tai foi ingishi foi al mangaku o forcia ia e o ke la ngonga e siliaku le kula e siriaku le kula le mangaku le mal mele ale nga nga e fa nga luenga le li so le ala wa confirm ya se fa le ala wa confirm ya le nga luenga le li ya o le me ala le e fa penga o le kula lo o ma fa fa nga le kalesia o la wa mai mangaku le kalesia o mai le me o lo fa penga ka ki e fi nga lo le kalesia o la fo esa ili le li o la nga luenga mai le nga le tua ya o mai ai fa ke nga ko le ai fa le longa e hapo le o mai ngo fa mkalanga ai fa le longa me ka o controlling o le ton ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God nga controller ia le o me uma control me la e o ilunga se kulo wa control la unga ingole upu control le fa ingole afu e control le fa ingole worship lunga le worship team e control le kaimi e control le melea control uma me uma ia manga o ia uskai uma kwa nga ka il foi fiao na ko kufsidi la ile o fe o ile nga lu o le ngang pa i o le tua praise the Almighty God o mai lo fai unga me fai e control uma il foi fiao. Praise God. And once lo lai maua lo le fai au le meanga se kuloa. Fale longa me ka o le pride o le ke e ia. Fale longa ka rofa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. A ka ua ia ka ko o mai ngor condition o upo le tua e fa penga ko fangu ia te chacho. Fa e venga mafa i ua o le auroku e fa penga o ia o e kele mi ngoino ko mai lima. Ka rofa ia ka ko. A ese ia malo poko e fa akale e kalesia. Ese ia maro poko e fa pengonga vaku upu mole fo i la mole fo i e fa pengonga fa pele le kalesia ai fa le longa lo maka I kupe o mai ai praise the Almighty God fa le longa lo fa mongi le la fu mamoe le tua bi ia tama alfa fkainga I lo tato wali ai sia langa ele ma fa nga ki ai lo mole tua ngisi o me nge o le kwa polonga ai ka ko kongo loku kongo mafkanga ngisho ka ko la fa peka ko so le vi ia le tua o le nga ngau lo loko ke fia fai melele
awa ku ngalu lo loko o ngai poloka manguia o ngol foi au le lunga yo nai ke sila fia inga la makwa e makamaka e markokoa makwa se anga me o life fai. Praise God. Ya alfa fukainga tato boli. Hallelujah. Ia pese kasi la leo ese kuro wa commentia e control le fartua me uma. A wai fefe al fai fia au le fartua se fa au kala ya. Ia sa o le ya. Le la so e fa le longa foi la le kunga. Hallelujah. Praise the Almighty God. E fa le longa. O ngisi la nga o mafukanga ia. Le la wo o mai le baenga o le au fofotua. Farkua. Praise God. O ngisi o farkua. Ora makwa controlling nga. Control mele a ngofo ale o voi fia au e fa le longa. Ngofo voi pero ngofo kai vo ile le kai vo ile lo la makwa mau le le mai au vo ile le au e ke so nga mingoi e mingoi au mingoi oi. Kaka mai mingoi fa pia kaka alu fa pia control vo ile le ka lo fa ya ka ko ngofo ala ia le fa ia la aku ile fartua. Wa kun fartua e fa penga le ase manga ko fartua ma ia nga alwa le or kau kalanga al fartua la au ngal fartua fa penga nga wa il fartua me au ba la ngu ala ia le or fa fiau ia nga au mala ia le manga ko fartua le liu ba le fa fiau ia la sunga tai ia ko ia o la o manga kalanga aku le ia kinga o nga ruenga ia o ha u fo ile nga ka lo fa ia ka ko au o manga fa pele o ilungo le alunga. Kau kamai lo kolua. Vai esse ka mea le kau via vaku kongo yo. Falongo mai, koi lo. Falongo ile tua. Nisho ka ko lo falongo ile ko lua ele falongo ile tua. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Why? Wa kenele mauleo e ke falongo ai. Oi foi feau. Ka ua kele. Le fai vanga ko fainga ile tua. Oe ke sa vali ma fa nga inga. Praise God. Falongo le leo ale tua, ai leo le falongo le leo al fartua. Praise God. Al fafkainga ile li. Yang au mai la ile control uma me uma. Control le fai fia uma lo farkua le fakamo enga le ekalesia. Why? Langa la ele manatu ya chaila ua. O la ua le founder o lea ekalesia po le fa la po konga. La ele mafofo la ua o ma ua nga foundinga. O inga foundinga. O luanga lua foundinga. Leila ke le fia lokula nga o luanga foundinga. Anga fa penga lua fo mai o keriso Yesu nga foundinga. Ia ke la ku ka ko ke nga lua fa kasi. Ia langa o luanga foundinga. Ia le ai so mai le so ko fa so ifua. Praise the Almighty God. Fa le longa sa bola tu no pele. Nga pesia ia lea e kama fo ilele. Okay, e control mai la ko. E o fo ai policy sa la ko e fa penga e au mai le controlling la ko. Praise God. Alpsili, where is the word of God? O fea o yele o la whapa yenga. O fea o yele o la mtau. Hallelujah. E wha le longa praise the Almighty God. Fiu pasta e lafi. Fiu ngai fai fea au e alo solo. Pe la melenga o fea ko se kemi o whako. Le ala e o ngau aka yanga le la o whapenga o saungi le amakanga o pokalame. Whapeson, la ala bebea, fo ngai fai fea au ngai aso. Ia ele a whainga. E siri musa aku me fa penga nga fa ilo ele tua ngai lo me fa penga nga kia ka nga kai kua. Praise the Almighty God. Alfa fkai le tato watua. Pastor, fa ilo nga ruenga o le mamoi. Ele au mai ele au ke fa ma lo ri kulanga o le tua. Do not lord over the flock. Do not. Le upu nga le tua fa mai do not. Awa. Afa mai le upu le tua awa. Ai lo fa mai lo po le tua awa ai fa mai oi ka ko faia I oi ka ko faia le ai awa o le fa sala o le tua I lunga ya choe ko fa mana tu ya choe tanga ta foi fiau tanga ta fi oso fi foi fiau awa nga ngalo ya choe o tele o mau me ke lo o tele foi nga mau me su e mai le tua ya choe o le folo ingo le upo le li ele o se ka longa. O le folo ingo le upo le tua, ele o se me ke alu ke su e kupe ai. O le folo ingo le upo le tua, ele o se me ai fa penga nga bo wengi o viinga. Ka alofa ia ka koua. O le folo ingo le upo le tua, o le ola makau I le tua, ma le fai me falongo I le tua. I le ale kulea. Whatever the cost.
Praise God. And not ashamed of the gospel. Le alo ngai tu, le alo famongi le la fumamoe le tua. Kusape drag ai oi la the ground. Kusape va penga o nga fea ko fai ai oi kangaka. Alo fai le la fumamoe le tua. Praise the Almighty God. Awange aveo le abuse ya te tato. Awange amai le authority ngai ke abuse ngai le la fumamoe. Praise the Almighty God. Why langa characterize o ele o se le mamoy a o luko feai. E characterize o ele o le au nga leanga o le au nga ele silafia o ele tua. Praise God. Ele so pale fa penga o le kawi o ko sao le tua ilunga ya ke oi. Ka lo fa ya ka ko wa. Ele o se me aura ele o se ka longa ko fia ngi so ka ko le nga o ya o nga foi fia aula nga kilo ako nga sili aku ke kele o ko kongi e mau ai. Wai fai o nga o nga ruenga. Wai fai o nga o mangaku e mau mai ai lo ko kongi. Wai fai o nga ko kongi o nga ke nga ngau ia. Ai fa bale o poleli au ke fa ka wa ngau. Au wala fa ta wa au wala se fa ku ka ka ya ke o nga ruenga le nga ruenga le nga ruenga. Ya e alu mo mo kingo nga ruela nga ngole tua ya che o nga fa pe nga o le fai bolo e fai o le fai bolo. Ka alofa ia ka koua, kausi le lafu maboya le li. Alofa ile lafu maboya le tua. Praise the Almighty God. Alofa ia ka kou, lafu maboya. Aka koilo me fa penge, abela u keisi foi feau, ale uska ia foi feau, kura yo lunga me aru semba ia. Ti pate e semba ia nga. Why? Because ole nga le tua no longer ko ia lunga ia ila konge. Ka alofa ia ka kou, ngiso ila kou, ele ako fainga ele li, ngiso la kou, uluko fe ai ila kou. Praise God. La ko kele mangu e fa pengonga fa ka pe ape sai la fuma boy. Ele ango ile la fuma boy, ele kea ile la fuma boy. Ai fa pengonga paual me manga o me la fuma boy, inga ye sel el furfur wal ma boy. Le nga e fa pengonga ai mai a seu je kau ki vai. Ele fa sa inga se mea. Ele alofa ya ke oi. Praise the Almighty God. Al fa kainga tato wali. O malola ia le fa maila ia le olisi u portusia matai. Praise the Almighty God. O foi u pelima. Wala tau fai ala tau ngaruenga uma ina ia iloa ia tangata. Wala tau fa lautele ia la tau fileteri. Ma fa kere ku pao la ko ofu. Kama foi ma kwa fa mafia fia kama foi ai ia. Kama foi kau kau me ngai. Kama foi mauru ngai. Kama foi ai pingi ola ko puro ngai lunga yo. Kama foi ai la me ke lo ko o reverend lo wala ame o pastor le wo so o patro la ku mai o ka lo fai ka ko wai no uma kwa o ko e kangaka. Praise God. Wa e ka ma fai e au mai me ngai ia ka o ko fai lo ko e kangaka o fai fiao. Kama ko la foi le mauru ngo kama foi le ia e kasi alva ai ko kama so o fai fiao me la so. Ka lo fai ka ko me kama we kau mai ngai All foi fe au lo so. Ka lo foi ya ka ko. Praise God. A fa mare u poleli. Ko fo ya nga yo. Fa mea. Tu no lo ro baden. Ke lo kala ya ke. E longo fia o foi fe au. E longo fia la wa mio. Longo fia la ka kala. E longo fia la ku. E longo fia ya wanga fa ali o ngai fa. Malia yo sembela Ko me bongi yan me Popo fonga fa se kasio bafkanga fa penga nga aba kambea mai fo ido la fa le nga inga fa penga nga fa ola inga o mali ya o malor sa nginga fa nga le amaka oi wa mai ar sa nginga ile la woli ar kai minga le woli nga fa ile loku o le fa fe aura la ku fa fe au ile si ku ya o sunga la ki akongu se kasi fa ki akongu o le la ma ki kalangoa Ai sa vali mai lo mase kasio fai fe au mai ilisi foi mafukanga ilisi foi ku ole hor sa fa penga nga fa ele la ko fe sa nginga sa vali mai la ia le fai fe au sa wala ia le ku kilo mangku ala ele masangi ngiso ma ko ole ko mui ala ngale fu ai la nga bai sa wala fai fe au le ku ma kilo ma kankangai alwa ko le vai fai fe au pasi uma kanga ka ia sa wa ka urang wa iski a ko le ma ke ku E man ko le fo popo fo ngor ke mu fo ko fa o lai ngai le ki a kongola le o le ma ke kalangola mar ki a kongola se kuro wa sa wali sa o mai al foi fe aula sa wa ku lu mor ki a kongola fa mai se fa mol mole ala usunga fa fe ngai ma
Alea mai lunga ki a kongo le ki kilo mai ai e fa mai. A se fa mali a ko ele o se foi feau. O sunga fa fe nga le ku mai o. Fa mai kala foi feau le mo so. Fa pe a o o foi feau. Praise the Almighty God. Se fa o kala ia ia. O le foi feau le ku yo. A sa war ka kala ku lu morki a kongo fa mai ala nga por ki a kongo. Se la sunga fa fe nga. Ai fa mai kala ki a kongo se fa bol bolele o se foi feau le ku mai o. Ai fa mai kala nga se fa pe a o foi feau. Se fa o ka ia. Praise the Almighty God. Makau kia kele. Ai sia. E kau le nga oe. Ai fa ilo. Ai kakau nga ilo le le ya be ka o foi feau. Praise the Almighty God. Ia le kuku a pasta disi ku e ulanga akofu ile le loa lo uma le akofu ile kai kai ku e kuspa e ko. Ale kuku a disi ku ma fa penga o kala ngo disi ku ale vai or kanga ka ele masangi kanga ka ngai e loa e lo le ya e lo lang kau kala lang ku e kau le fa alia fo a disi. Praise God. Why langa le ele mamalu le tua. Why o le ele fa ungo le li why langa le fa pulo inga ile tua. Kanga ko le tua. Praise the Almighty God. Ya fa kanga ile li ya. Ya lu winga fa mkalanga ele fa pela o ai mai. A o mea ngenga fa mai mo ai ele tua. Mea la ngenga o ka winga ele tua. Praise God. Ta ua tele ya te ta to sa bola tunu pele. Ku sa por ko foi fe au e ko finga. Fanga le ele title le master ku spaia. A le fa ele o ye condition se o le upoleli. It is a waste of time. O fa fe au nga o teine lo langi. Not by God. Yo o fo ia pe alu o le o nga fa fe au. Pe fa o umaya inga. Nga o teine lo langi. Not of God. Why? O e o teine le tua. It is accordingly to the word of God. Praise the Almighty God. Se kuro wa ka ko fe au fa o lainga. Fe au fa o lainga. Ko kele o fe au fa o lainga. Fa ale nga malanga Israel. Nga o baila ia le ma o fufu ia ia le kau fo le fa nga le au rabai Israel. Kau ia la ko le nga kale nga fa kulo fo Israel ikua. Ele fa inga kuranga nga. Pa tele ti terme na yo ia fa ungo le tua ia te oi. Ngisho ka ko fa ma excuse me nga. Wa e au mai me ngai present ia fa off wai oi. Mar manga ko oi o lo ia fa ungo le tua irunga ia te oi akelo la kale ke ko kele o fa au fa penga ar ko kele o fa au fa penga e fa lun kakai de upo le tua. Ngisho ila ko nga o le au ko ia fa malo se le fia finingi. Praise God. E fa penga nga ku ba lunga fa yo la ko ofunga ofu fole le ofu le ie fo ile Israel. Kau ba ye fa fa o lo ngalo kalngo ko. Ka ia ka ko. Praise the Almighty God. Ai le determine fa unga le tua irunga ia te oi. O condition so le upoleli. E fa ula oi le upole tua ka mau papa ango tato loto le upoleli. E fa penga nga sungo i kongo ka ko mafau e ke kalango le anointing mai le tua e ke kalango le upo olai e ke kalango i upo ya kia e ke kalango i upo e fa penga nga upo le lofa ai fa vai i le tua me i ke faia. Praise the Almighty God. Wo oi lo tangata, wo fa penga nga lafo kuinga ilalo ongolea lo mangaku ile lafu mamoi ai se alanga oi fa penga nga fai ma fa kai kainga. Praise God. Ai wo fai ma fa ka wa nga winga. Ko fia ngi soka ko se kulola ko fa makala tul mele nga yo fa se kasi fo ya o foi fe au nga fa penga nga bolo nga lofa. Aba ko le lofa sfuru wa fe le lofa. Se fa au ka se fulu afe le lofa. Ai fa mai langa upu. O la me fa ngi fulu afe. Singai ka mai kupe ai se mai ala se au loku. O la me fa ngi fulu afe. Ele mau ai se me se fa au ka ia. Ele mau ai se me ngi fulu afe. Ai au nga ngalo ya ke oi o mewa wale a onga ya fa nga waisi. Fale longa wa kipi ya moli o fale oisi wa repossess ka fale oisi ainga onga le fainga o te ku se va ku moe ma fu o mai sia lo ngofo ma abuse le upo le tua mo o ke ngianga le kalesi a si mai le upo le li wa fa ka wa nga winga a va ku le makau me se ka lo fa ya ka ko e ngalo ya ke oi ke lo kilo le loko le aka lo ka kia le la fu ma boy. Kalo ya ka ko wale a onga ya alo mafanga wa ngisi o ila ko. Why?
onga oi. Wai onga lo whakawanga winga o mea kau kupe kongo le ekalesia. Asia, langa ele o malmalama ila tau. Wai langa leka waso ila tau. Wai ele o whai alonga luenga e wha malmalama ia ila le lofa ma le makau kia o le tua. Le lofa tu no o le tua. Ka lofa ia ka kou. O ia ngisi o alo mawhanga u leini o fua onga le ngise vai. E o ila onga. Le ingi lanche o malako ila onga. Ma fua maisia o el whai whiau. Kalofa ia kako. Praise the Almighty God. Nisho a inga o whapenga nga. Repossessor i o la ko fale. E au sange ngā pengwhiki lai o la nisho a inga. Kalofa ia kako ua. Nisho a inga ele lama kasi le limo le whenga luenga. E kausi ai o la ko a inga. Ao leke whakaua ngā winga le kupe ma fua me sea. Ele o malia lau loko e lau spurua i o ngai maua. Ele o malia lau loko e lau fua ai o lau alofa o ngai whai. Kalofa ia kako ua. Ai le pula yo maka le mo la kupu le kalesia kupu le la fuma boya le tua. Praise the Almighty God. Ai le wa mai le opoleli ma si ia ko lunga langa ma fa ali o le fia o lo lot. Praise God. Ai le o se menga fa penga nga fa ngai o le tua. Ke pa ka ula i pula yo tato mata. Praise God. Te makau kia o le lofo o le tua i langa la fuma boy. A leo e kanga o e ma whaka ape le la fuma boy. Wha se sengi le la fuma boy. Wha sioki le la fuma boy. Ma fua mai lea. Wha le longa lo maka ape o ngai ai. Praise the Almighty God. Ngai whai mai la ia lea. Curse o e le tua. E curse o e le tua. Pe e le whai alau spuruai. O feo ye le maliu o ke riso Yesu. O feo ye longa koe kumangu malo. O feo ye le lofa tu no le tua. Wa makala ile mesizile o paia. Mo so se kasi e feo urufale ye. Where is it? Ai mafua maisia o ngolo makai kupe. Mafua maisia e fa le longa. Kalofa ya ka go get right with God. Praise the Almighty God. O wange fa ye malfanga o ka kola mai o le upole tu. O masigi fa penga le upole li. E komanga ku le la fuma moe. Ke pa kaula i le la fuma moe a le tua. Fa fanga i le la fuma moe. Kausi i le la fuma moe. Fa aingu i le la fuma moe. Fa aingu le amio tonu. Kausi i le amio tonu. Fa fanga i le amio tonu a le tua. Praise God. Hallelujah. Awa ke mangaku i lo mangapa. Sia i fa au ka kilo i lo mangapa. Kilo i lo mangapa. Wale mafainga i kilo i o ka mai vai o lo mangapa. Wala kula wa ai kengi ai lo mangapa. Asia langa wa ya kuwa ai lo mangapa. Ka rofa ia ka ko. Praise the Almighty God. Wa ya kuwa ai lo mangapa au wa fa penga nga wa e fa kafunga ile kalesia ba la fo ile kalesia yo. Ale fe ka ngisi le kalesia. Malingi lo imaka le kalesia o mai le kalesia. La ko ke fia mo wa sa ko nga mai le li. Ale mea o ele foi. Ka rofa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Fale longa le lofa ile la fuma boya le tua. Awa ke abusing le authority. Do not lord over them. Le upunga le tua. Do not lord over them. Awa le whakawanga winga. Awa ke whaia onga le au le fia. Wa whaali lo le fia. Praise the Almighty God. E au mai le upo le tua e whapengonga judge umai me oma. Praise God. Ai le ufai fe au mafo. Sa boa le atunu pele. E le ufai fe au mafo. E fai fe au lai vai tau mawhai du mo le tua. E fai fe au e lofa mongi le la fuma moia le tua. E fai fe au e anga e upo le li. E fai fe au e whapengonga foa i aku me e whapengonga kausi e le la fuma moia. Praise God. E ia fai fe au e whapengonga aba i aku e lua ka vale. Kilo kui o i eri kangako o le au loko e mo mi al ka vale. E foa i elan ka vale avakur ka vale ngai fa nga mo ko au le popole ko kongi mar ka vale nga aya kia e ko ainga. Praise God. Pa wale me mga o ya ke o ko i o ko walo lofa i le tua. Ko sa pe ka ko ke ka ma vai ko fa ma vai pa me le au nge ngalo le tua. Au nge e ku ua le lua i lofa i le tua. Ya e ko manga ku i le nga fa pe nga sui kulanga ya te chacho le ka nga ka lofa mongi le la fuma moe le li. Praise God. E whawhanga inga iola. Hallelujah. Praise the Almighty God. E le whai me whapiko. E le kala pepelo. Ka lofa ia ka koua.
Alléluia. On va faire le tato watua. Ça bola tu nous pele les conditions le upo le tua. Awole va kwe kakia yo o kafa. Awole fa kakia yo o kafa langa ke wale lea. Songo i kongo o tato loto. Keu i kongo o tato loto. Koko i kongo o kako mafufau. Inga ia fa penga o kako wa. Ola anga ile li ma ola fa fifia ile tua. Praise the Almighty God. Sa bola tu nu pele o koi fam natu ya te oi. Koi ka walanga ina atu ya te oi. A vai kukupungi me fa peo ngai a fa ki ai oi, a fa ki ai lau fa malanga. Leo la fa le nganga lu kalongo kwai. A vai ele ola fa fe aula yo kusa mo le upoleli. Fa ma vai oi, kula ilunga mai alu. Move. Saili oi ile tu al beol lai lo nganga. Alu makau avelo ainga malau fa ngau ave ese mai inga. A vai o ngiso ka ko sekulo. A vai o ngiso ka ko ole a finge ngofo mala kali ol vai fe au. Ai ko ke pakaula ol vai fe au ele fa maongi. Kula yo ilunga a vai ele fia bulmuli mai ke oe ia lo a finge ka kia ia inga. Alu oe mingoi. Praise the Almighty God. Kula yo e mai al. Ka lo fa ia ka ko. Hallelujah. Why? Ole angango oe male angango wa. Lumo le tua inga ya sofangaka uen malo le li. Ngisho ila kongi wa poloka ila ko le malo le tua mo oe ke fia urfale ya. Aisha, le sho la ko urfale ye ko. Praise God. Ole upunga le tua. Ole makau gia nga fe kalainga ke viso Yesu. A mo so kaiminga saula yele ko fa wa lo fe kaul mka upule lusu marko lo kusia amatayo. Praise God. Ole spilling wala be ai ke lo fa fiao. Lenga karinga umala yenga ko helu ile fai kaun ka ope kolo kusio Filipi. Olo fa penga kalango ma yei inisio ila ko olo fa penga nga au nga yen fa malo se la poskolo Paulo fa mai se o ke ko kusia ku yake o ko markani. O ko fa lo ku yake ila ko nge o fa mo la ko fili ma ka u por sa kaulo. Praise God. Fa mai ole me masia sia u ola ko vivi ai fa mai wala ko ku ole me tua ila to olo la to manaba. Ya ku ani mangaba. Umala ia nga ko sa ule fai kaul mo Timoteo mo ka ope kolu. Praise the Almighty God. Na ko fo laula ia le ko fai kaul ku se Tito, mai ko alwa nga yo mo la mo Petero mo ka ope lima. Ma ka kia kele sa mo le tulu pele. Umala ia le ku nga ila ia le lo mafo fo fe kalenga le Yesu Keriso. E ye le aso ar time ol fam sino nga la kalmo ma ye le li. E fa penga nga o mai el ko kele mala ko fa mai le ali ma ko kele fa malolo e ma ilo suafa le ali ma ko kele kukuli e ke mongi lo suafa le ali ma ko kele fa e va venga ke kele lo suafa a fa male o poleli o akuyo ko fa fo e fa ile a biole anga o kele lo o ko o ile me lo ko fo e ko fa kangi awe male lili wa ngifo. Praise God. Nisho foi feau, au ngai fa se ke ngai ka ko inga wala ko ku kuli ke mongi ni fo Yesu, ngai ka ko fa pe ai la ia le. Oi se or kanga ka le ole tua. Au ngai fa se ngai ka ko inga wa fa pe nga malolo ele mai, inga wa fa malolo ele foi feau, ele fo Yesu. Au ngai ngalo ya ke ele foi feau ni mafuanga, au le fo Yesu ni mafuanga. Praise God. Au ngai ngalo ya che oi, pe o le kai me fa pe nga. Fai e la ko va venga ke kele le fo Yesu. Au ke se kia ia nga. A fa male o pole li se ke lo le la au yo nga fua. Leo langa o lai le ko nga kanga ka o lai ai se kusa pe poko e la unga le o pole li se kusa pe poko e fa pe nga a o ka winga le kuspaia pe kusa pe fai nga onga le kuspaia a onga le onga fa fai feau. Kusa pe fa mo atai tos ke kele o lai ai. Kusa pe ka ualo ngai ngoa. Koi mai moa iai, koi fai le tua Lord fa mole o tangata sa ole oi. O tangaka le ngai awinga mai ia winga ia o lai lo wanganga. Fai me fa longo i le tua, kakala lo fa longo i le tua. Praise God. Koi fai mai le upo le ni, koi fai kau le upo le tua. Si ilunga le upo le tua fai kau ngai koi mai moa la ia le iai. Oai langa judge le upo le tua me uma. Praise the Almighty God. Alfa fkainga i le li, sa moa le tunu pele. Challenge ai oi ma. Praise God. E o fa penga nga. O le rofa mongi i leo le tua ia te tato.
Praise the Almighty God. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Nishinga o ngai vaenga o lo whapenga o ngā whaaka e le upo le tua. O lo whapenga o ngā whekalai e le tua. E koi whapulai ngai kako e le tua. Nisi o ngai vaenga ia I mea makau ki ar kele o whai whea au o lai whai. Aisea, nisi o mea la ko o whai e o ngai lumo le tua. E le usua malia I lumo le tua. Whawale mishena la ko o mai attack e kanga o kako. E o mai whasengi a ke kako. Whakape ape le lafu maboe e le li. Nisi o ilako, se kuraua, o kangaka nga wha uinga e le li. Kangaka nga uinga e le tua, ale mea ua kupu, o ngā ring manga o kele I le kupe. Ua wha seinga I lato. O le wha ponga I le o mea le anga umba, inga ua wha penga o ngā atua I le tupe. Ka rofa ia kako, ma wha le longa I le drift away o I lato, ma se se o lako whai unga I whai. Ka rofa ia kako ua. Praise God. O se aka whakaika I o le mea lea. E le whapela o whako amor ka ngaka o whapenga o ngā tipate e se mai ai le tua. O le aka whakaika I o le tangata ne yoange le baptiso. Aka koe o mai nge koe whaikau I ar kala ka ngaka nge o yoange le baptiso. O le whekalai ngā Yesu ke riso whamai e le ai ma se ka ngaka I kukusa ma le ka ngaka le o yoange le baptiso. Ka ngaka ngā whaangau mai lalo laringe. Le ai ma se ka ngaka I mawhai o ngā wha kukusa inga ma yoange le baptiso. Sa kumu I le anganga o le tua. Praise God. Ai whai mai au se au pito I titi le malole li. E sili o ia yoange le baptiso. A ka koe ke pakaula I la se kulou ka koe mai kala angor ka kange o yoange le baptiso. O ia ngaro ka ngaka Samoa mua ia Yesu ke riso. Samoa mua e alu e whaale leile ala. O ia sa kau ala ngainga. Whaauka le tamai maa moea le tua. Ai whai mai le au par tangata ne o yoange le baptiso. Inga wa vai aku ia Yesu. Whai mai, o le nga whapenga o ngā au inga mai au e ngā au ke papa kiso inga o ia I le vai. O ia ngā whai loa mai a tiau. O ia nao le atali I o le tua. O ia le ngā o ka mai maa moea le tua. O ia kongu o le ngā. Te riso Yesu. O ia le ngā whauta I le tamai maa moea le tua. Le na te abe ese a ngā sala laulangi. Makau kia ke le kau ki ngonga ka ngaka le. Ngā ola I ele le kai mea whapenga o ngā o mai ele au so o yoange ia yoange a whamale upo yoange. O la ngā upu me whamai e decrease au. Ai whapenga o ngā increase o ia. Praise God. Le ngaka la I lea ai inga ua ola le kai minga whapenga o ngā whali pui pui e tangata lea. Ngā whali pui pui e ngaka makau kia le o yoange le papikiso. Kei lola ngā upu ngā lafo ia ngā au so o. Whamai e o. Se i o e koe whesili a Yesu. Po ia kongu a leo le kalangoa mai ere kuspa ia. Ka lofa ia ka ko arka ngaka sa kau kingo le kumu ia nganga pa ia o le li. Nga whapenga o kau kingo. Nga whapulai ngai o ia kongu a lea. Le kalangoa mai ele upo le li. Ai peka ianga inga o kofuru whan pui pui. Nga koe sui nganang kau kingo nga whamai. Se koe ako koe whesili apo o ia nga. Se koe ako tapo check po ia nga. Nga waku leo le au so o mawhaku ia Yesu. Ai whaku ele upo Yesu. O e whai ai wa malolo mai. O koe ku e whioki. O e pula ka waso. O ana longo kalinga o e kuli. O e whai ai. Ka rofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Whale longa sa mo le atunu pele. Hallelujah. O tangaka kau ka ua. Tangaka longo longo a. Tangaka yelfa unga leli. Ai whale longa le tipate e se o le anganga o le tua. Whale longa le a inga ua. Whapea ngaunga. Ka rofa ia ka koua. Praise God. Ele a mai fuainga ka ngaka le whai mawhaka ka inga ia te tātou. Ele whapea la o kau ka ua ka kou. Ma whapea ngā whaonga inga ka kou ele tuolo. Ele whaunga le tuanunga ia te tātou. Ai awange ngalo ia te oe mau. E ele kai me tipate se ele tua maoi. Oe pastor lo ka ngoa kwai. Praise God. Oe apostle lo ka ngoa kwai. Oe prophet. Oe leader. Oe bishop. Oe elder. Praise God. Patre ka rofa ia ka kou. Praise the Almighty God. Evangelist. Le ka ngoa ile upo le tua. Founders. Le ka ngoa ile upo le tua. Makua whale nganga. Le ka ngoa ile upo le tua. Get right with God. Praise the Almighty God. Te pate se mai ele lafu mamoe. Pea o ngā moli mawinga mea whapenge. Mi ia tama. Alofa ile tua. Kepa kaula ile tua. Vala au ile tua. Lord. O whea o iei tangata o le tua.
Please, kai ia winga fa mole. Show me the way. Lead me, Lord. Lead me. Tai ia fa mole. Praise God. Ele on kangaka tangata le tua. Ele on tangata le tua ni on tangata. Praise God. For inga ele tua. Ona tangata e fa penga fa kamala lesi sukulanga ele tua lesi. Praise God. E fa penga fa kamala lesi ngola wi ele tua ele salamo ele tua yanga me alofa foi inga a fa kamala o e fa penga nga fa se e o ele tua lesi ku ai a winga ba ele tua lesi kanga ka sukulanga ya kewe. Praise God. Ma fu ma ja o lo le fa maongi le bao o e ma le tua ma fu ma ja e fa le longa le kua o le kupe o ele ko ya kua ile tua soifua. Hallelujah. Praise the Almighty God. Sa mola tunu pele. O fa malosi leo le upole li mo itato. Hallelujah. Ya lo matau tia fo leo le upole tua. Yes. Le mo ma winga je kasio comment. O le tua e foi. He is a jealous God. Praise the Almighty God. Awange fo sisi akua. He is a jealous God. Why? He is the only true living God. Wanga oi o le tua. Moni e to tasi. Ele sisi akua. Nga oia. Po ala ko nga akua ngai keifo ia. Ka lofa ia ka ko. Praise God. Ya o ngisi fo yo lako. Ka lofa ia ka ko. Toi fa wo wina le vai sufo. Pe apule lofa le tua. Praise God. Pe ata to wo lia le ola malosi. Praise the Lord. Lele la vea ku nisi vaenga. Le ai le fola le makau kia o ngisi o mea. Hallelujah. Alfa fikai le tato watua. Praise the Lord. Hallelujah. Famunuia tele sa mola tunu pele. La fa sa nga ne fiafi. Alfa ftaile le tua I vaenga le upo le tua o fa penga ko fa pulaina yo tato mata falenganga. Praise God. Afina ngalo le tua se tulo. Afina ngalo le tua ko fa wawinga. El va sfo ngem ka upo ko fa wawinga. Pe o marge so ifuanga o la alu loya. Ya let it be. Fa yel fina ngalo le tua. Fa ali wa kele le mau mea onga o fai kongo le kalesia. Kele le mau mea se o fai kongo le kalesia. O ngaluenga le pauliuli wa avea ingisio fai fea au ma au ala le malama. Ale fa mele upo le li elo sme fa kaya sa kanginga avea ma angelu le malama. Le tua nela langi o fa penga on kai ka inga le au falon ka. Praise God. Al fa ftai lo tatu tua. Hallelujah. Tabai fa ftai tele mo la upu ne fiafi. Fa ftai le il fa puloino I mato le matango fio la upu. Fa ftai tamar talaina fo o ne fa to mo I mato. Fa ftai lo mato tua le il fa te pataula yo I mato. Le meolo ia ia le mio tonu ba ya te oi. Fa ftai nga pa ia lo fa ya onga ba ya te mato. Fa ftai Yesu ke riso le mana lo toto. Fa fetai ole. Praise the Almighty God. Fa vai ole ekalesia. Lea ole ekalesia. I vi ia oe fa ftai tele mo la fautanga. Praise God. Fa ftai mo la upumoni. Fa ftai mo la fa unga mana awane mabaile lunga ya te mato. Fa ftai lo faton wala ya te mato. Fa ftai lo manatu ba ya te mato. Lord fa ftai lo tu sa loto ba ya te mato. O mato sa loto ai mar fa maoni. Vi oe fa babau. Lord e fa to elo mato loto ya te. Oe to tuli ya te oe. Fa mangalo le li se o la fanau. Fa mangalo le fonga o tangata. Fa mangalo le li to tuli atu. Lord o le aingo fa to tua ya te oe so se tasi fa maulalo tama ya te oe. Pa yane pa ifo wao lo mato li. Fa mangalo I mato le manolo toto Yesu. Mai a fose me mato te fai fa pe ifo le mato lava o nei le nga. Fai tu samolo fa tonunga lo mato tua. Fa ne ina oe le tua malosi. Fa ne ina oe sisiliese. Fa ne ina oe le tua moni e to tasi o lo soifua pe lava. E vi ia oe fa babau. Thank you, O Lord. Thank you, O Father. Fa manuia so mato tunu pelo Samoa. Re talo le ia au no fa utanga inisi lo mato li. Fa manuia le aingo fa tua le lie. Fa manuia lo nu oi Sawaelu. Tamale lie le fa ngoroina uso matu fa fine. O lo sawaina o no lo pumoni sawaina o no lo swafa. Pa ia yo au fa mafanfana fa mole lo mato li. Le ngata I leo I la to o puia I mato. Fai ya te mato. Laura vale ya te mato tau peloina mato ono le pumoni. Ono lo swafa ke riso Yesu. Fa mangalo lo fio fa mol.
alo fangia la vea ina i latou whapulai no latou mata whaleanga ia vi i ai oe lo matou li toi tau le mangol nea fia matu atu mea uma ia te oe nisi o whea ngai mga luenga pola pui pui au ala ufio nisi o lo whea ngai mwhainga malolonga malutia i au oe lo matou li le ngata i leo nisi lungo ala tele vabu tau taila o fio sau sauina i matou uma le mano lo toto Yesu o a fwini ngaluenga toi lalo whaina le leo laulangi le mano lo swafa ta lepe mawhale au ngai na ia na ngaluenga toi lalo wae wha toi lalo ina mi oe whamabau. Thank you, Lord. Ta maru matou talo lea tuinatu ia te oe whatasi matalilo yo matou lotu whapanuia le lia le matou folaunga si tia mea uma ia te oe e alatu ia te oe ke riso Yesu e ole mawala awa tuoi. Amene, amene, amene ma amene via le tua via le li. Praise God. Ia whapanuia tele sa mo le tunu pele lo whasausangwa le nevanga le fiafi ia pon nei foi ai tu la whapanuia tele le tua ia te otou. Praise God. Yo nisi nau baenga o le upole li e whape nau na lu i tauina i tātou. Ma whape nau na challenge i tātou. Oh, praise God. Ya avea o se whalumanga, avea o se manuia mo oe te alu, ta mo e tau ave. Praise God, whaftai foi le tua mo whai toa o ia talaina. Ele o se coincidence mo oe. Praise God. Al whai toa o talaina ele tua mo i tātou uma. Ina ia whape nau na whatafe pel manuia le o lo tātou tua. Mo so se tasi o lo whape nau na ngalala. Nanga le kusa o le upunge. A foi kele o mau le mele te lotu ai. Whaftai le tua mo ngisho por kalame i lungo le live stream po lungo le Facebook. O lo whape ngau ngā whanga i ngai lo wola whale anganga. Ni ia tama. A le whautuanga ne tui nātu i a te oi. Ma whape nau na vatu challenge ai oi. A whai o le ko vinge ngai ke iei o le mawhukanga ngai ke iai. E kele o la whale anganga ai. Te talo i le tua. Kula i oi lunga mai lo sa ili. Sa ili le li i le meolo i ei mawhutanga. Iai le tō vine e whape ngaonga. Praise God. Au tau wina ilo wola whale anganga. Vi ia le tua. Hallelujah. Praise the Almighty God. Ia, watu le whaftai. Le whamalofo ia i nā tō o whape nao na maua. Maritato por kalame ne vanga le fiafi. Whamunu ia te le tua ia te o tau. Vi ia le li ia le ngata i fo i lea ia. I la tō lo no whatalo mai mo i mātou. So mātou ministry ia watu le whaftai tele ia te o tau moa o tau tau sanga. Vi ia le tua whamunu ia tele le tua ia te o tau. Le ngata i lea ia o i la tōlo ngafa fo i marisiaina le tātou porkalame. Whaia mea uma mo le vi inga o lo tātou wa tua. Praise God, whamunuia le tua i la unanga o lo whai o i la tō uma fo i aua. Comment mai fo nea fiafi. Praise God, whamunuia le tua ia te o tau vi ia le li. Ia, le ngata i fo i lea, ia whamunuia fo i le tua i sio mātou ministry. Ia nisi fo i o le mawhtanga ua whape nao na maua le tātou porkalame nea fiafi. Vi ia le tua. Whamunuia tele le tua ia te o tau. Vi ia tama. Le ngata i fo i lea. A whai e se mea te fia whasoa ai. A whai e se mea e whape nā o nā mamafa i lo loto. E te fia share mai ai ia te au. Feel free. Le help whale anganga ia te oi. Feel free e private message mai. A whai e whaingata ia te oenga e message i runga le mako ministry. Feel free e private message mai lo ne tangata. E whape nā na whasoani atu ai mo oi. Ia tama. Ia le li. O lo tātia fo le mato email. Email address i lunga o le mato lunga le mako page. Feel free asi e lunga le mako page. O le Christ Crucified Ministries. E whape ngaunga e mai moanga iai. A whape o le ke fia email iange. E a whape fo e ke fia message. Aku message i lunga. Praise God. Le ase me o lo whape nang tātia lo loto. Praise God. A whai e se mata upo te fia marama ai se tu lo ua. Yeah, feel free. Me message ang ilunga. Ya fai fo i se tu lo e ai se me faale le o lai alu ye lo mafo fau mamafa ya te o e tele o mautonu ai. Feel free te mala au mai private message mai lo ne tangata e fa pe na ona feel oli le loto e fa pe na ona fa so a fai e lo ne tangata yo leva no sunga le awa o ya lance anwa itau le sunga ile awao ia praise the Lord o lo no fo ile sunga ile ti akono ya vele ia le ngata ile ia manisi fo iono o naitina fo ia po tonu fo ar maftanga ia o lo fa pe na na mawai el so swani a fa te fa ngata na talo no mai atia ile tu fanga ile tu pa o tane po kamalo lo ia le upu fa fa ngofie ia ma ko kamalo lo po kama
feel free para awane ia tina ya imi por fatua po sio tolua ya emi ia lo fa pena na ia fo inisi fo ia o tua fa fine ia na tina fo tono nga luenga le tua po tono ministry e ma fai nga e fa soanga ia nga help la ia le ia te o tou le tu fa le nganga ia tama praise God ia leli ia o lo na itul na ia sa mole tu no pele ia fa mo ia tele le tua i to enga fo ne fiafi le ngata lea ia na se mea lea se tu lo wa a fa yo le ke yo ngi sila a fa i se tu lo lunga le ia o kilangi lo kalango ko ia la ngi sila le ke de ia o kilangi fa fa ngo fie ia o kilangi lunga ia o kilangi a fa ye ke fia mafuka ko ngol ma ko ministry e ma fa yo nga private message mai ma to nga longo atula ia le sunga le wa ia lunch la o ia la fe ngai male maftanga i oi au kilani ni sila le ngata ilea ia fa pe fo jo tato tunu o sabo a fa ye te fia mafuta e ma fa pe na na join ni for maftanga na feel free lot of italia tala mo e le fa pe la mo fo yaku o mai ka ko roku ka usu ngi au roku pongia aisha danga o le mele o le tau ave fo iso mato ministry ele o ni numero tono lotu but o le ofu fata ulanga ina o le ola fa pe na so soani so setasi e mo mia le ola fa le nganga e pio rai oe matia ai oi lunga ya keriso Yesu e fa vai le upo le li imani ngaluo le nganga pa i o le tua praise God a fai fo e te fia join for maftanga isa mo feel free private message no ngol ma ko page ngo fa pe ngala i le nga pa so ta i to i sunga te akonu isa mo ia via tamba ia fai fo e ke fia i usa wiki malo ne tanga te nei Brisbane Australia ia via leli ia fai fo ke fia i lo me te no foi fia i lo se me fa leli e se tu lo wa ia ma fa nga ka fe lo i se me ia fa pe nga i ole ki fa so le o poleli tata noa ma fa pe nga fe tu fa praise the Almighty God feel free private message mai lo ne tanga ta awe ke embarrass awe ke fefe awe ke ia fai ia se tu no ia fai o sisi ko kaula malama ia kaika ia lo fai Yesu ia te oi ia le tua ai si la fie le tua me oma hallelujah praise the Almighty God ia fa ftai le lo tato tua abatu fa malo man fa ftai ia la to uma fai tu in my never ngola fiafi ono le suafo Yesu amen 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 and God bless.